Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde asoko twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyomba mwago emambiye. Nsoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwani gorengani Raila puppet or ODM lipo matojo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kuru binto kuru mekitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigore mirobiri itu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakeresi migwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. omwancho muligere bwa Ensoko TV igeta ngiye Ensoko TV ibwatira sengenje yawo kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietara Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto keranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro perpetual machin na nyora netrobin y'Ensoko TV oboroso bomogusi kera kama tingatara daigeta oni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijana Muligari bwa Ensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakera chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo yabutuko tugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali se screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omotoya kabwatwa obe bakaliya omotoya kabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa tomuche gutengere mirobiri itu yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu beandrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobotengari butari no mubwekano
eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Majito mageria weta seniye Soko TV mambia bono mambia engiali tukori tanganirie ikino gusagwitunga anonsia sore kwabokire asenchirerengia hane chinga kune chigango kwarigania somoro birio Ensoko wakire chinga kune chiga tukunya twasanga naye twabatogo sema na kumanyana ni aboigo koti byanga egeta seniye ituge Ensoko TV na kigeta senambe yamo ke gwanchira yo mwanchito murigeria kwena eriogiria go nebirengero byago ngana gusaba kwane emambia bono ase kwabokire bya no gucakaritsuko nebirengero byago na byarenge onyare ko bikerania engeri yago yeritsuku ya rero muna utambe yeterandana ndemo morobirio Ensoko bwakire migeta seniye Soko TV. Tichi limo mwancho muligereli chitaliki sano nemo onu mutenye komi mwaka bwekiri bubere 25 andonse sobere to mwancho muligereli ngo gatebinga itongo mu chochi inara makwani ncengo ko imambi yabono namanya komenta nande nakubulinga Ensoko bwakira andonse sobere to mwancho muligereli ebegoro su muchoyo ito Nairobi toke gore se county ya Kajiado gatoka se county ya Kiambu osoga toka nonye Muranga gosoli chinsemo chianaro ku mwancho muligereli ayo mugusi na gukwanire nga itongo mwochochi na ego kwereneri nga itongo nogaya onye mangana kare burunge kulendo onye kabwate mu chando na bagate banga yaya nonyerende gwate banga itongo mwochochi itongo ndikali nogaya dibwate mu chando iga mwanchu muligereli olese chinsemo chitu chiagusi urase county ya Kisii gosinyamira twagukwaniriya senchira ya bene nane na mono nimanyete ngo muligereli norase chinsemo chiri chiago chikuriya gakara bagusi no bamenyeta asobonge wancho muligereli twikire bwogo nane na monese mambi yabono buna togoteba nintwili yugiri tangani to kwanera twanyara ko bato korangeli na gotebinga bono rende kera gwa karare ikengima kendi engima onande litukuliye ikire lyogo chakemeremo Diana kero monta ago chake wiki uyo kolire mirimo yaye ko Jumatatu oyika ijuma kera ikire ijuma abantu bande bakoranga bono ingaki Christmas kendi giyachire kendi munta gorara igo usani ona ntebinga gorara garara ari pako umira chitoronga mera chitoroga gira tevia inyegene tenge ikendi yugo kwarare to mwanchu muligereli ugaikira ni chinga kyo kanyora libago kagenda mwatata bachukwana nero kamweli boti gorona ruche murubeli nolenga mobawe karnali guruku London kayubwati go ngaswaga iga ngajagunga na kibatinero kiri mwanchu muligereli gorende unana gatabiri ntikirimo nande asenchira bena togo chako murubeli bw'Ensoko bwakire Letalia Innocent Onyango togo tebinga genda se mutandao nyaraka bago tubwatia nabwo so mutandao tubwati nesemo ya Facebook ko kali ndigurunga go to follow ogenda YouTube bono igana bakonyole link ya itero live o subscribe uchago toligerelia senchira wikirano na bono igache SMS nabugo tutumire message yago ase number 0788 ande isano nemoni gogo chibeka isano chikubwatie U88 ibere mwali wako resato yani 0788 66 wancho muligerelia karango taba dabo igo minute nga sita chire chisale ibere nando mwanchu muligerelia nabo nyara ko bago tulikirekera ngeli kiaga sensemeli ya WhatsApp elito nyara ko batogo kwanera na semambi yabono rende nande buna twagatebiri umurubiri bw'Ensoko bwakire nande tigato chakango Diana ngaki kendi yawe yarenge kendi yanembi yarenge no mwanchito muligerelia ngagetenga no narengelere ma mbi yarenge kulindi mambi yane yabono ti yarenge bya yaringibya ikintu cyo kandi ateye omwanchito muligerelia ekero gweteke mambi bineke gapara kabe maisombi yotike chikali chonsi chiete otigale kenyali paka chietire kwa rorira nganchiyo neba margoba ngiki abagose mambi yabono nari gochigana nyorango mugaka naro ripara nabaumie bwate chingoma chintinda sinsamo chire cyaro isambu kolendo koranga lero buna lichikolira bante bakobwa konya no ni chigana nabo chiali gwita twatema gwake simiga gwikira banyanyimbo na kongu
Kintu nati umuri rito nga chinga kibine chiga chia mambia kunyora abantu bakominyoka emirimo yabo nabenga batukobuna abantu banyolira chinga chiabo kabe maisekero gweta parari na maene ekogera chinga kichiabono mambia gosekera gisunte gia soire maiso tali korora njira korora okonyora no ni chitaye chekera chiabalire kwabuge ngegari era tambe banta bange batumira mambia gosebotuko senje bakorora nga au calculate wakesabu atebe gari erare kumbe ikirangi gakiamo kwana kwanda butuko igamo mono Nairobi kere mbura ya tule bune ya tumuisonda abantu bagarwana no bwato mbura ya twete nyingi sana mbura ya twete ne nyingi na ndiye kuruko yege kombe na chino ene chiverita yaito na regweta kabajora enjene gari menari nge konye gari ane asokire kingo soka igakai abwato borende mokale gutumia iga mokali bia Chikoligeri nyone chiveri toma yetene no ero bwato ime. Oyu Frida jetinda kwana kwacho muligereria. Tianga tewiga ekere mbura ya tule. Alafu be gugutara. Amacha enda abeka na amasi geteiga. Nyore nga amacha aroro. Yugo tacho metra bura buge nga asali yugo tacha. Okuligereria buge nga asa na tacha na ande na asigetara umu. Kwa magonyoro gwasoire. Wasoire ngori wasoira machi ite kine kitu kyangari ganeti Nairobi uko buganga kina sana nandete gusi na wongi chita Nairobi mbra ari twete bya sana mbra ne twete mne ya tuchusiga kintu yuka na nyorete kemo na ka watchiri movie kero gutara para sama chare kana kuna negete wone na re ko make sure tini gweta bachime ana ikingweta ngora beko kokoriga na ira na maye konga tiande betunduka na ibito be maiso 20 mwanchu muligereria igane Nsoko TV murobeli Nsoko bwakire tuko chake iki amonaye na na mono twagotebiri twakorangeria sesemu yo mtandao aliyo nyara ko bagukobeke birengera byage mambi yabono elito nyara ko tuko chake se iki asoboronge na na mono rende elito kukwanie asobere tegeko yara intwa bagusipa katwanjira nete gukwanani nchi utankwane tigo bona nabondo je ngumuchando beru mwao gabu tigango tora nsomera mno muksiyari andetinga omete jensi mwato chandire asoke mubwate no embono nande ndinairo nante inga tu ateibande tuangire ko bwata chi voters card torulio gatebi taringe muksi okay tigango nara bagwania mwanchu muligereri buna natebe Nsoko bwakire kirandeni seke yo musoli bwege sukurwa chinsemo chia Nakuru City Salams Club go ikaga chuba seito watching live Christopher Tandi twakororire go mwanchu muligereri go ikira iga otabanga bwakire kurwa chinsemo chia Burangi Kenyambi with my wife Lydia Kirubo abana Sheila Matiangi na boy go gotaya Muranga Mikaye mama mungina na tata Muranga pamoja hadi tamati mjamono oyakurugunga estomo nerwa kuruchinsemo chiria otaba kiamo chacho Nyamira North with Andrew Matunda sagotebe Nsoko bwakire na ndega igani ndoche okwanire Andrew Matunda Evelyn Ogoti Gilsa Kemunto Phyllis Nyangau Lydia Nyabuke Gladys Nyanya na Disin kwambuka Nyabutobe the comedian agotebanga good morning Nsoko family nentu atabire good morning Teresa Nyancha Makuru wa Mombasa Lamu bwakire buya Mombasa abulende Kiswahili tuarake igirbe kile kando bantu ba mintombi ya barabu Teresa Nyanchama mambo vipi okay na Mombasa mbali wata vipi hujambo salamu kaje hujambo kaka baka wala watana litikote bakaka balibekira umuzuri buzwa tawaga abayiga baboke nagoswa imeyo murobelyo asendo cha ababekire Diana Murabi Ndemo Diana Murabira Burandi Ndemo ukwani wese mambi yabono Innocent Yagali John Kebati Salome Onyoni Natasha Mkiuti Rogers Nyariki Jeria Keruboli Net Mokogoti Bubiero Freddy Kogembo Dolvin Mura Bonventure Mubisa Lydia Nyaboke Joshua Buyatrimba na First Lady Doris Nyagaka biyamono I'm locked in and agateba igabegete chinguru iga abegete effort. Nice to see you my good friend is back. Okay, Linet Mokogoti Bubiero Kuruta wala mihango niko ndani mbiyamono umuigwa Eric Yokari. Good morning team Nsoko bwakire Diana Ndemo Joseph Chweya na Innocent Onyanga as usual watching you live from Machakos Universities. Is a blessed day. God has enabled us to see glory to him. Na wasalimia my dad Richard Mose, mom Josephine Mura from Sugubo PAG Nyacheki ward of us wishing them a good day. Mate ya charukira. Igeli yangu.
Essence ya nena by studio manchito muri na uyu mtao tibianga 078 marakabere 6 maragatano na 3 namba yo moyo 078 marakabere 6 maragatano na 3 namba yo moyo asumtandao Facebook no gutunyora muna Ensoko TV na boigo Essence Media YouTube no to live muna Ensoko TV ndochate banga Ensoko bwakire oyo Jones kurwa nyakeburoni mbekero ngao teba mubekero gatera kuri ne chinsika kibine chia ento kunyarikira ne chiga chicho morobiri Ensoko bwakire to kumanyania nabe teba Ensoko bwakire nchendi vina kuruba badogo happy Monday ndiana na Innocence twara koligia tuko pamoja nayo twara koligia na bigase namba itu studio to tinga na bonaro gutuma ujumbe ndocho musedwe sunaro tumire ujumbe agoteba no are Ensoko bwakire negati abari batumira ujumbe ase namba itu studio na mega somtanda ulito Facebook una butambe tawati yo manchito murianga na botuma ujumbe yago ekyara nekinga kisitu konyara toko manyanya ali agendete kwene kiwachinga kibune chiga Fred Moga teba watching live kurwa nyakenyo misi ya secondary Missed Call Fred Moga motore na WF Rotu Mora nindo chega iga naro kurunga Linet Mokoti bubiero kurwa utawala nata mihango Mama Sha Esther Evans watching from Gulf wakire naende twabokire go chakali tukumbia mono wapi oyo musulwe so kubolinga wapi Barnabas Kebaso asakubol Selvin Nyakundi Esther Nyaboke agataba Jones bundi amenya Yobesh na Honorable Victor Omondo Miyenda na nyaboto bede comedian na rolirega Igalinet Mokoti bobero ira no materingo musulwe gusu asante sana mwancho muligeria igane Ensoko TV murobeli Nensoko bwakire twachakire ikiri Italian Innocent Onyango Diana Shabana yaitetu yaitetu Roma itenali ngimino gali yaitetu tali itire nga yani chigolinge kabugwa nagambete no musani ono yomo ande na erno mulikiare nachiete getinche nanyure tu nachiete korara abantu baminto baguru kukonya welfare bagotoka chinsemo chia pipeline babwate igento batete gukwana kumubuli muntu mo best nakirete muntu muya kumubuli muntu muya ngakiege muyara gotwaitwa iri ngakibwaitwa ngaya twa withdraw yani Shabana ya Z standards bakagera bago draw igo baitire ebatagete win yoka yani tima yetiko sana mashambiki atachie toro ngo muboli ngatata gaje timu yaruete yeme aseyemo igo yitetu ngaya ntuto itire akete to kwateo ante tiba itiru Shabana ya Zendri standards bake draw baga neti tajire lieterio nga karaba draw ine loss ewigengi mambali uchiko wanjira na bako ndo mugewe ndalo tena taska bakarwe ya maseyemo asegetigia Kasarani lakini nde amashabiki ya Shabana ntutuka bataye mwanyore point ya muru etio birati yakogera ekera mwa draw ma tekera muguru kumwa draw ile so mupira bwa magoro na ekera morengana neti chigoli lakini ekero chikolige likwanyora chinga gichinde kwa maganyora ekera mogote banga mwa draw ile ngo ngamuitwa igekera bwe kera kiabire kene ne draw ngeliko yeira rais ya gintu gitakeire se Shabana boniga no kubwa guka bora jegera bate ngatwaitwa nabona gumeti sana rende ngabori ngakai etimu yagenda aria ya rwedro na injo natangasire negwete ngaja itetu ngaigekere drwete ya itiru kyo jago iturende gagia kwa kinende tego itwa batanga Shabana naye yamo neyeme igebuga to uboke ati ninji ya sali na matunda Wancho muligereria aigana Ensoko TV chetire chitaika 13 tubone mbambia lero stogenda togote bigendera gutuma jumbe cyawe togenda togochirigereria senchire wikira no litororenga twanyare kwa batoko genda busina buna twagote birero ntichiri moto chake iki naye litororenga twanyare kwa batoko genda busio muigwa okali ateba thanks Ensoko bwakire Jessica kurunyumba mbuya mono Jessica mura na arolire chi message buna chigenda togochumwa ncho muligereria na mono sengeto kulinga batenga bilibili hoho agoteba in ote ini gonga no ari memo lero ndo wate pilipili hoho pilipili hoho igoko ni pilipili hoho choto tumire go chaga iga gatoke ngari karu etasigete na maete lero ngukwana tole no mungwana olibwe chai akuru nga Vincent Alice na atatengo chale ga iga muyo moito tokore gasnere kurimuna na atebete ntaeterero batebanga na apologize riasini ni talinga na apologize ngai gona saba mabira ararengere libona jaga tengu mete Innocent osabira mabira easy bossy no na egento na confirm ne gete gusi litoke na rali ro nangere riaria
Gone nanjira nanga big boy na chia gusi. Because na mutangazire to goja nilitoka na nalionja na yuni ya gusi ali. Bono nanjira nalinde na lengo. Lakini ngento tota restricted tingelinga tumanye nga ya berete. Munanga gerete. Iga agenda lende timati ko saga simigete metebere. Ye chae na rajikoro bonus ye yachire. Eria umana umaite. Akabuguri akabagi kae tari bagi arenge nagabagi akabuguri akabagi kae akaruta mogongo akagenda bagi yarede batebire tebeke yes kontu ajire bagi negia yarenge namari onyale leo badi ko buguri tijugusi teliraisi lakini ngento gero kinde to gotebika kebati injina set standards onde bwezi okwenda gusi okoreta litoke na ninje ngonja manye ngusi kwale kebati yaro danjira ntengusi yarenge ege sababu ya mwirite gusi njengarete kandi jibona sisi no na bantu bashabana rende nonye bagotebanga ebaitetwe ine abaro bakabagucha ige go batarentera no ina machari ya gusio maite ngwansa okay mwanjo muligere dayara tabaga baleta bache amugusi ngwansa tiagotebiga kera na chite Mombasa litangani maokoro ralire okoro kwa Christina Kimtagali antebeti muchokoro tindiko kwa bintu bingo genda na biro Mombasa akanga chingende akamakombekera macha ali aroche seito etegemea agantebyo genda na macha aya kugo ikagalia ona kunyuna gusanganani embeo ya gusi ujiko yesanganani ya Mombasa ningao timanye the experience kiaga enga kwana ko genda ndeiga oyo gwa macho tebunga guchiko iko rocha kira ya gusi egere to chikurwa igente kingo kora kiremirimo na injira bonyegene tengi akorete mirimo yekwara Mombasa bagachire barwara chimareli jira bona igetoronga balende nyasaka ndenda tichiti kuna gombe kanse mwancho muligirira igane Nsoko TV chitaika chia itreboni gani 15 na mo mambia bono sendo che message gendete go chicha ndigirira yange sensemo ya Facebook oremba ibali bata tumire message ya bono Diana ndoje Jessica Murao tebe Nsoko bwakire na bayigojeria kirbono ndimi omoroberio tosanga mona thanks for checking on minga itawo tebyo mwabo muserbegeso na bayigonya butubi comedian ya teba gwegwe amtangara hivyo Innocent and Diana you guys looking smart kabisa my guys biya mono nyabotobete comedian mbuyore mwaeto mwana we minto oyere dabugate goodies ara bakoroka igane liugalie nyama abakoroka igatuata ya yoro musani ulio yale kulikibono ngaite nakamanyorete ntuga mutakazirita abakoroka igabugata yara ragatabiri ikwa iwe chago boli komekore chinde tayire je yarare umwalimu Wilfred Andrew Machini ataba Kenyanya Town Kisii County ndani mpaka mwisho mbuya mono nande aiga saida neri ayokoro kungo musolibwe susumbuya mono gekogera obatulire na asenchira bano mwancho muri gitwa gatabinga nabako genda senseme ya Facebook onyara ko bagokobeka egentugiriye koro kunga amakwani yao nakototebia soberete semambia bono ritunyara ko batogo soma sembe ogaiga bali bamino banyara ko bakoboka na mono muno twagotebiri goko genda senseme ya Facebook otufollow kera watufollow wanyara ko bagokobeka ibirengel byao ogenda senseme ya YouTube nabo nyara ko bago otufollow ro na ndane na mono tunyara ko batogo koligiriri na ande tunyara ko batogo kwana naye gekogera rende enchira nero Diana enchira nero togoteba bagotoma bu clip buliobo ke tinyore tigosego abatebiri gose na engineer biri mate ikende nentambe ntambe lakini na enje ngo teyo manchito murigeria ngabura utabe togoteba na boko bekesimi agensemo buniyega kwanyara go gutumaga clip ka 30 seconds kwanyara go gutuma nyanga inga yole na boko kwani abamina na bego kwena nekerengero kyago chasigita sengeto ya Nsoko TV nande by the way Innocent ana ateye manchito murigeria nga mbia mono batusirire sana ikiagero nyomo manchito murigeria tayo atari gotosira no ina simtandao yaito twatetenga we were the new wiwa tuaringe tari bonira tuaringo mwana omoke etauni yeye lakini ndoche saudi mwanchito murigere yaroro twanyari togoska mwanchito murigere kwanyari kogo tusira sensemiri ya Facebook ndoche mugatene auto follow sensemiri ya YouTube ndoche mugatene go subscribe na bigo asensemo yetu ya Instagram go se X na bigo TikTok rero ndoche mugatene go tubwate mne Nsoko TV tikana ngo akiringa biyamoro asoko genda gutusira na bigo gucengere miro bitimete sengi Nsoko TV ngonga clip akuna boko katuma in 30 seconds wakwana ekirengerero kyago chista senige Nsoko TV tonyara tuguskanaye mutwe mwacho muligiriri nyiwete nga big boy yago ntebinge ndrengo salinde gakagera rende na atebire na enda kwa lichi amachani ando atebire ngatoge ndo muti mukomusini tukoira na tonyara kwa tukumanyia
amaiya alibu nagendrete gokorekana kurua ase binyoro buna bona igabuga kire naragendrete mugoko na boranyo muntu naru gatangito mugoko njira umaito gutango mugoko njira ni maito mugoko naboko nyora ngarende onde naroro nera bona mambia oboka onyora nga engombe ya yabikire mori aina mabera akire se family abana banyuma mabera bagende school ekinege nturagera gutubente kumanyase mambi yabona mwancho muligiri aigane Soko TV murobeli Soko bwakirelia na Innocent Nyango nancho mwanjito muligiri nende anande mwachinga kitingo gotebyanga agenda usangana itwe chinga kitucho kolentera maya tunya to kumanyaria agende tukoneki watotebete kuro nyumba yao goche kinyoro nabo gochya bisi twanyara tuska mutu mwanjito muligiri agenda usangana tugenda gusoma ujumbe yago ere terende anande mo kwira na turaseta ikayamo tugende usanga naye betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Kwarasire asa maegelio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegelio aito niga kogenda nokogania gwechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo county ya Nyamira asamange twakiresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Nugalite printer, a photocopying machine, gosetone tago chande asobokoreri buao. Ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions. Bwenyo rech machine ao chigotumekasi chobese na bwegas chinsemo choboncholia. Ligurito neliokokera nigoto kobera ekero kuagulire. Nigotugutuka samagacho Atembo House lirongo liya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, A3, A4
zote, printers, kila kitu. Karibuni sana. Asamange twakire simi ase namba 0700259909. onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakire simi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse. Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yaitu chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetagoisirwa nkondi maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kuri jeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikase duka ya Ouru Superstores asomu Chobosongo ibara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimie namba 0111161500 kusetome email info@ourusuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Asomwa Kenya Ouru Superstores yonyole vintevi. Magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaitu yobonchurelia 0788666662. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwanjito moligedia nenga kiende na ntuirane tunyato kumanyali agende tukoreke kwa korochi county to korochi abese bunenchira ya mabwego yogosuka mutwe na bwego wesemia na kwemanyali agende te kwene kiwa tonyara tugosuka mutwe togochaka bene kurwase county ya Machakos nigo oyokoriye kirogo kyobora ibwense Dr. Fred Matiang'i nyartakawikirana jasi abetega kubolia abakenya angamna bagusi kwene kyabona ngwesokya barabange na kweri kyagwa kachikura kikakiboigo egati ya bali batari kwegerera serikali besogete na kubolia bananchi kurasorongo ndwagusi wesokya na gusira Matiang'i seganga yayo kurigia obura ibwense ya Kenya machito moligiria togosuka mutwe gatarategero roboti rwae tunyare togwesemia mangi kura ndio mzema kweli. Sasa tafadhali ninawaomba ndugu zangu na dada, chukueni kura, go and register to vote.
Na sasa hawa vijana mko hapa viongozi vile tunazungumza, kwa sababu wakati huu ni wakati wa vijana. Lazima tutafute namna ya kupangana ili tuchukue kura. Ili iwe kwamba tumejisajili kabisa na tunaweza kuwa tayari kupiga kura wakati wa uchaguzi. Sababu tunaweza kuimba hapa, tupige nduru, tuseme hivi, tudance nini, lakini kama hatuna kura wakati wa kukata kauli, tutakata kauli na nini? Si ni kura tu ndio inatusaidia. Lazima tuchukue kura. Jambo sisi katika upinzani tuko pamoja na tutakaa pamoja. Wananchi nataka muelewe hivi. Unajua kuweka watu pamoja na kupanga watu pamoja inachukua muda. Hata ukianza kujenga nyumba ama boma pale nyumbani, kuelewana na watu, tuseme sasa mlango utakuwa hapa, dirisha itakuwa hapa, tutapanga namna hii, kitanda itakuja kuwa hapa. Mwanzo inakuanga namna hiyo. Tunapangana. Na sasa tukipangana namna hii tutakuwa pamoja, kwa sababu tunajua wananchi wa Kenya vile mmesema nyinyi wenyewe na vile hawa viongozi wamesema, wanataka tafadhali sisi sote tuwe pamoja. Wancho muligereri kera Fred Matiang'i arure nkwana yaya niga ikira nitasomo yegoyu kare nabarai akurwa sorogongo rwa gusibu na umubunge bwensemo ya Kitutu Chache South umuske Anthony Kebagendi naboigo umubunge okitutu Masaba Cliff Gisairo abo barwete chingwana cyo gusegito mugusi anyariko bagakubwaterana na Fred Matiang'i kera abekire irango yaye useganga yayo kurigyo burayi bwense na namonasi basemirie umugusigo cha sobwamo na namono igesaku kyo mugusi kubwata chikura sobongo mwancho muligereri tigatwigo chingwana cyabarayi yabo unabanyara tukaba gukwana asichinseme icyasyo kibabo. We made a huge mistake. We were hoodwinked. We were lied to by an individual who was walking around with a heavy Bible that he is going to transform this country. Eti atatoa watu bottom awalete up. Hiyo maneno imefanyika. Your Excellency, we are asking you to step up and take over this country and fix the areas that William Ruto has messed up. From the area of education, health, the economy, and every other, including even security, where our young people have been unfairly abducted and many others killed. Pamoja ni William Samoei Ruto, wewe maliza ile kibarua tulikupea ya miaka 5 uende, wacha kutusumbua. Mambo ya kudhani watu wanakuogopa, tafuta wengine uuzie uoga. Sisi tuuzie uoga wakati wazazi wameshindwa kupeleka watoto shule. Uwezi tuuzia uoga wakati watu wetu wakiwa wagonjwa wanaenda na kadi ya SHA, wanapata wewe na vibaraka yako muliiba hiyo pesa mkamaliza. Wewe na rafiki yako Duale mumeiba pesa ya SHA mmemaliza. Abductions bado zinaendelea. Serikali ilipatiwa advice kwamba abductions za kufanyika kwa TV zimewapatia jina mbaya. Sasa saa hii wameanza kufanya abductions in secret. Watoto wa Kenya wanaendelea kuuawa. Engaki ya ikire bari muri Nairobi bwatera gikora Nairobi. Bari bare gusii babwatera gusii. Aba Nairobi mabwatera gaiga nari engaki wega gikura Matiang'i gikura tete no cyobo president bwa Kenya. Mwezo kona kira mwanda gusii orio baide taba kane transport yeri tukolie gikura ekure yasirire. Mtotaka gikura ya Matiang'i sine no ena yemo. Hatutaki kujua kama ulichaguliwa kiti ya Munanda. Hatutaki kujua kama wewe ulikuwa umechaguliwa kiti ya SDA chairman wa kanisa. Hatutaki kujua. Kwa sababu ule mtihani tulikupatia ukiwa waziri. Tukakupatia mtihani ya kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wameingia form 1 bila bribery. Ulipita hiyo mtihani. Mwanjito maligeria tutigarite ya soroboti ururu Fred Matiang'i na boiga chinga kitoro cyabarayi bagasenewe sokya n'abagusi kubuli abagusi bandi kwenekya bunangwe soke barasobonge na kubwate kura na boiga kumusira Fred Matiang'i aseganga yaye yogo chikoliyo barayi bensi ya Kenya boroniga bara abagusi bari bamyeta sinsemo cha Nairobi babulira abagusi bonsi kwenekya buna abagusi bari barasechinsemo cha Nairobi ko watabale ekura sinseme cyo na boiga bari barasinsemo cyegusi banyare bakubwata ekura yabo chama muno muksi tonyare toko musira Fred Matiang'i mwanjito maligeria teatura tegera chinkwana cyabo abagusi yabo tonyare toguska mutwe tuachire gaiga ase Kinyoro
twacha kurecruit abantu baiminto tubaeremise obuya bwokubwate kura nobuya bogosoya kiombe kia Jubilee egere erio neri turakonye omurayi oito atamboke igo tore set koreis 25% echiragero mogambi amekie minimum requirements as 24 counties amanya go qualify kawa omogambi gwenseye. I think there's a very strange narrative nganto bugati chikura busi ndo bugati chikura ane chisaine. I think bona ngakie chiko chokubwatu go ikachieta ni milioni ibere kusi Kisii County na Nyamira County. Alafu kusia tole diaspora. Aiga bona Machakos, Kajiado, Mombasa, wherever. Na into bona toka top up go ikatoka ende chikura go 2.5 million. Omo gusibu ikagwaka. Toko beka bantu bari America, UK, wherever they are in the foreign diaspora, go ikatora to 3 million. So there is no question of that into bugati numbers. To basanya go jenje kura go rwango ile gusi. Asole bugati kura ororo. Mono muruji ngatonya kora mugusi ngato ntoisa inietebe ose ntoisa inieke around yedo batebinga amaene ntoisa inieke asengenjo twara sikure jeito muneko nyalikana elio moelio kunya kotebutu ngabantu ngukama bali ndunduri ko kama ngombe ndiko kama bisi ndiko mengo tokobeka ngombe yetembe ko tokama ngombe twabekere lieme oyo ko egwa mabere ko kama mabere ndundiko kama mabere ekebisoko egumorogoba mabere arwarete ndutageti elio moeli aba kusima baminto barayi bale kusi abo soro na bande mwachire kusi moela abantu 200 empowerment bonus shilingi 11 ejaye korusi kusine yekora boikoyo na bosigizi is the same thing why ntuto kwa kusilingi 11 na 12 igo aba kusi abantu baminto asemole soka siko ligerio mheshimiwa Matiang'i chikura eyene sabari tuansire 1,000 steps starts with one. This is one step in this meeting. This will be an historical meeting to His Excellency the 6th Matiang'i. Diana litanga ntotaragenda somugano kabere umugorai Fred Matiang'i aseli tukulie goro nigachakire tumukutana se kanisa ya Lavington SDA akaumirana ne kiombe kilikia abagaka be kanisa gikuruku ngamo kera kuri tukuru ora kagenda chiseme chiasio kimau asana nemo naumiranite na abarai anemo ne kiombe gikuru kwikenyoro kere haiga Nairobi mate kenyoro gusigari ekemanyekana te kenyoro ari sokuru lakini nde igora kaumirana na abarai abo na nemo ne gento kia chakire kororeka nga bachakire rade ku move to the same direction yani kubwatia nseme ya mabagusi bachakire kubwati bamanyire omonogeri obo n'ururi oyo tokumanya rende ngakira achagendere na ndege ento kende ngelie kera siasa yagendrete ntwaro chenonye no muske de Maraga David nera alinge sichinsemo chia Kisumu igoro namachiti gukwana ngana chikoigwana nabarayi bali bakwamirelie serikali nonye tatebete specifically arore bali babwatekerenga arore ngakiachi gokora igasia mwana baro nigento kigendete kororekana gachagwa igoro na irite chinga kichi nyinge sana segetaseni ya kyamugie TV asabe kwane tasobugagare na namona na atakasa matukabwa ngo igakera gosome line up y'abantu bali ba kubwatera na baro bwa say United Opposition kwa nyorusi lietalia Matiang'i lakini naje takalirani kwamba kororekana ngigento ngirache tekomanyanga nkeyo na enchira Matiang'i conducted ya kera arochenga kurwagenda Jubilee NDC enchira yae abere ya maskani igoro nilitukoli arengeri yogochengera aborokia gose abalimu ndokoranga asaba usia baitu no ene sichi kwana chia bare gukwana no ena barai na poko tebanga nonye ekiombe kekiobo chori ne chimbe bege abere geko cha kyomoro biri bukwirikia koranga abasaya bange na botare sokya banyare bakwirikia okoranga na kongware na ndobuwa bambulenga batachituwe sokya na bataita monchorerio akirenda gochikorekana okay mwancho buligereri oyunda yanu musawa ya mututaramenya gose kura yayo yebwatirere kindi tokagenda busio koroneli tukoli arengeri yo gochengera lya borokia gosaba alimwa imense ngima na nana mono ni gotwaro cha balimu banyari tukobakomena na se chinsemo kurubuane nimbwa to mwalimu na iroche gorabi getuma cyane bakagenda Kasarani gymnasium bakagenda lende gokwanira no mu waziri bw'ekisemi ogamba nana mono mbakwanire tegoro yobokoreri bwa borokia buna bagate abalende mechanda bakari gwetera egento naro cha borokia bangi bakari gosaba nkelinga chiskuru chyo boroseo na chiri chia JSS chira china bondo chibagenda takatwale
esiginyigo so chingwana bataite nenere na nene mono rende n'abarimu nabarwa abanne beji school bakare gotebekana nga bakare gotenera abarimu abande bobe igoro omurikyo ito Vincent Machoka olese chisemo chiagusi na toburo seletio robot igoro yugo chingirwa kweli tukeliria abarimu tigatukoigwango ngakirwa renge kira omwaka omutinyi komichi tariki 5 niga abarokia bagochengera rituko ria abarokia ensengima elio libekire nsemo kwenekia ogokina wechisemi ritukeri nigo liachagetwe amone kiombe yechisemi science amona mangana yegenga ensengima UNESCO asomwaka bweli bweyamo chimikianda 94 omwaka oyo nigo bagochengera okubwaterana ime na isiko yebirasi elio gokinia ebirengo byechisemi ime ye county ya Nyamira boigo na kwanire no moroki oyo aselieta Albert Onkundi oyo beiro morokia semiaka gwetani 10 Onkundi nigago keiro borokia asengencho nigo bokobeka oboroso bwa bana elio bacha kwerigeria kibabeire abanene ekiagerete nganda gokoro bwalimu na sengencho korunsenga ngokina nanjete kobo mwalimu nagora balimu bagansomiri naranga bato bakolega asienkong kogera abana babantu babyoke nanje nkaranga egasi obwalimu nengiya nanje ngendere ko kana ikina ko skuru yana ngendere ko mwalimu nanje nkonya abana babantu ende tuaga chense ya Kenya na gusiya ito nonya oboroke bobwate obuya nigo naende bobwato boremerwa bonene anene mono asensemo ya serikali etariko bobwate siana kobasira bunebwenete ebitoki ebike amone ebinde buno moroke Onkundi agoteba eyemo yabo twabere choburu bwase myake menge omuntu bakorita yere choburu bwenke ekin enere challenge nene yo bwalimu ne yakabere asibesal bagwakanu ne chinka sana enere challenge yo bwalimu negendo kende challenge yo bwalimu nelinga asitokorere gasi infrastructure ebirasi kira paratuli nebintu birakoro mbyanya guisaneke se school negendo kendo bwalimu gesumbuete nekelinga ekere togo chora barayi bagutenera abalimu ntwanya gusika balimu to abalimu bari bachorere ntu ngabalimu togo chorero chi twachorerwa abagwakiri twachorera abanyagitari nabo tene ministry cyo bwalimu batamanyeti egento obiye isira balimu bagwetera omogoko bwo morokia nokorora abaroki wabaye bagendrete buya asamagimabo oyo noro mungusomo nene okogera abaroki babeka chinguru asechискuru obwalimu muri tangani ogokonya abana mukomena barabusiko ga kwa igubuya sana keto gutara ugikonya gitari kwanyoro umwana ogoti umwalimu okuigubuya sana nga wakorega siao na kwakoreki wa contributory gochiase ense ya Kenya but from mekere wasomiri abana babantu no bwalimu robwo ngokwaga bure balimu mbanya kogota nogo ndrokonya kobukonya gosoma kira rituko turigocha kwagota Onkundi niga ababoririe na kubasegeta baria batagete gosomera oborokia buneye nero egasi etigarite yoka ebwate ogosesenia nonya kebwate ebitoki ebike kongote y'abana baba Kenya omwana w'umugusi na Kenya ngima inga obwalimu nere gasi yatigeri goseseniwa obwalimu nere gasi yatigaire omuntu abanda gokora erinde anyore bitokyo nando obwalimu no gasi kuri kirase aserituko eliria lero ekiombe kia UNESCO kiria kia International Labour amona kiria kia abana kia UNICEF nigo baborire chiserikali chonsi amona ababwatani ao baigererie omokia eria kwenekia okubwaterana kwarorekanire asogosire nsemo y'obworokia nonya abaroki bagasaine gochengera rituko ryabo ensengima nigo baborire serikali basire merobere yabo eriko kine birango by'isemiga igense ya ito ya Kenya ingo reporter ya Soko TV nchengoro kwa Vincent Monda Mwanjuto murigeria tugotikara sorboti rugo chengera aborokia chiskoro nigo kurase county ya Kisii abaibori na barabanya tibagwe sokia na gochengera aborokia swatebire bunani ga bakora emirememia kurende gati ya barai kurase chenseme choba koragona Thompson oyo kwegera obwene bwa mwanyabanto nigo baburiria abalimu bechiskoro abalimu abanene kweneke bunanko basika bali na bayigo kubasira abalimu abake chinga kiwoiga betika gusaba abalimu bechiskoro abanene kweneke bunanko irabali
gitambukiro abalimu bali bakunyara bako basalia aborokibwa aschiskuru nabayigo chinga kiaboliri aborokibwa na aborokia kweneke buna onde bwensi go chigusamba eskuru nabega kwirira igitambukiro kiara nigo kiabira kono uchase abayiboli manjito murigeria tikataratega chichi chinkwana chai Thompson nabegegati yabo lero ngo celebrate today endo kuna International Day for Teachers. Abalimu n'abantu abaya. Abalimu nabo bagerire tubwata abanyagitari. Abalimu nabo bagerire tubwata none ki president kingiya cyeseye. Abalimu nabo bagerire abana bayito bakira America bakwanige songekiya. Ntagete kuiranĩria abarimu ng'ambu ya mono asiga singiya mogo tokorera gotokonyera abana baitu aseri tukweria rero na gikiagarire twachiramo asoko babwatesi gochengereri tukeririe ino esekte nengiya na ne sekte bwata maskani kurinde chinga kichinde ya chire bugeka investigation yana akorire mono ase chisukuru cheito gosambwa teachers bali bakuru na principals egento nkere babwate bakoroka chiguni okonyora omwalimu abwate chiguni cyano ni 10 esukuru abantu abanafunzi aba mbali gwakana fees abanafunzi aba nabwo omwalimu oli okorokune head teacher bose principal egotumeka koleta kyo esukuru chisukuru cheito cyasambwa abana bonsi bamanya goseri ugojika kwanyora damage esukuru etakeko osene chiribu osene 100,000 abana abalimu abayiboli bamakoreis up to nonye 10 million chibasa chiri abalimu bali bakaraki balia chisukuru chito cyarayire kuruga kurumagega lakini ekero kubwatia kwamanya gotenga na abana basambete moto ibina abana basambete lakini koko chungusa kuchime kwamanya konyora ngatari bana basambete inga gusine abantu bajite bagasambe skuru nga abana bake bajire basambire skuru abana baitu babwatu busa abana baitu baye guji punishment busa abayibori twaru kibesa busa igo chi institution kiri cheito tobwate munabona ntobwate institution na Teacher Service Commission teligo take actions against these individuals. Wancho muligereri nande gogo kiase county ya Kisii ase aba director kurwa ase rogongoro kurunga zone 11 banyaltuka baba kurwa roboti rwabo nagosigeta balimi kuru chiseme chibagosimeke kemeligie cha mbage togora asibate birenga nonya nabo banyorete bonus ere ase kerengo ginse nigamatuka abosyo begenete nga abalimi abumba chikonyora chibese chisaine eri chinyara ko bachigokonya ekemeligie kikiabona namono gukinia ubugima bwichi amate chiabo mwancho muligereri muri kyoito weekly forenge nigaigete asaba director ubari gokwana na orona roboti rwaye magega ya bonus ya kemerigie chae gotangaswa abu asti factory cha gusicha arakanita kogendera konyora chibesa chingamono ikiana nake kiirire tabalemi abange bekemerigie chae kwemurungania asekerengo kigoro abu asabande bachaka gutugure chae bono ni gaba director kurwa ase zone 11 bakoragwa no mweno mbasa oyoro mo board member na omo director we factory ogembo basokire irikuwerera bene nikikirete chibesa cyo kigaja chinke ngwa kira abalemi ba minto be chae gusiengi manga biamono enchira batoereire after twa a bonus a year a second payment ye ekorunga bonus ya tebwa wiki ya moya hitire e country engima yo yararekana nga buguri bwaito mbochieti ko babuya e bonus y'ichengi ya second payment yebe buya enditi ambaira neliko batebimbi yamono ase gotoigwa gotoremereria talina tuancha korete bese yachite nigo tuanyorana nero tubwate omwaka oyo igo tobere tomobesaiti asechae bakukwana nabaralie magoroba ya rero nigo abanyakero gwabo kurwa asti factory cha nyamache ogembo amana kiamukama batebere buna nigo bone bwechae bwarengense abu asana nake batebe boigo buna ligo lidia dora goli ajetense kolengana no konga bwe shilingi ya Kenya yara echiro yaito yere Pakistan, Russia, Ukraine, Sudan, all those places is konyotoko ni cha yaito mwa igwo mutinyo saba inja irane tense ekaro mangana getabete makeiga kabete rusiasa ikamanya kororekana na eya itere namba 2 eliendere namba 1
eliso nelinga oboni abukaira nasi isitware koni chitora ibere kira ya motoko ni chitora ibere $2.5 $2.6 echayete kagenda for 1.5 1.6 1.7 Chelsea kagenda ansi Director ubono nigo babasabira abalimi bechaye gotwara kwegena aso balimi bwabo na gosemere buna chibesa nchichego chaigoro asa matukari bosyo muna ya beteiga imbura ina nyasaya natwanjete gusi imbura ngo twere necheseboke but this time round magorinko endali igo wetera bona ligo lirense elitogende kurwani na ndi serikali yatubwatsiri kolengi bone ibintu bingo change tore mbitokonye ngabor tu start review I can promise, I can foresee, if another disaster would not come, this year we will make good money. Baba soroira abalimi bono tibabasa gotogore chaye ekiagera kemere kino kingenche mono gotia ase bale naigo nigo gekweregeka koba. But a chai ekerobu at every month you are getting this money. So abantu babas komisiriti abantu bande ngatugor. Na ande kerwa togire chai ka ande kerwa kunyisimeka. You take it 3 to 4 years. Tiasa bono nigo basabire kwebekale ne kemere yechaye ego gosabwa libagelyo baberange na ba director libakwanire mechandere ase kemere yechaye to ime yagusi. So I'm urging our colleague politicians, starting with the governor, the members of parliament, senators, the MCAs, let them also come out and educate farmers and talk to farmers rather than attacking directors. We are there as also politicians of tea, but they should be able to come and also assist us in talking to our farmers. And most of the conferences we have had in other areas like Kericho, going to Meru, we will urge our politicians not to just stay out. Yatigere asa balimi bekemere yechaye gotegerera ogosaba kwa ba director abo na gwetanga kurwa aso gotogore chaye chinga bunechi inko reporteria Ensoko TV kurwa gaiga aso mochubo songo e county ya Kisii ereteriane Wycliffe Orenge. Diana tuigure the other side gotabunge semende yakabire yo mugano asabona ba director besokiri na namono gotebanga kiro muntu nigabwenete gocha semesa bakwanire igoro ye chaye na nana sabatebire ngabarabundi go bakubugulia muzigo monene buna na richingwana chiabo sabate amagulie nsegari ngo muchando sana abwa tubututukanu chiase kemelie kyo na namono lende tutamanyete ngababare kogenda bonje boigwete gakia mabagurunga chi chef twagatebunge garoga sokuru chikobe chef kwa tutaramanya ngambaroro ibirengo mbiroro naruwetwo honjo tebe ningiya enembe ngorarande competition ili abayindi baguruga konyora na bali batenete baguruga judges bagwete gabarigerelinga inkikwaro siri bagonje bateba mushroom etibuga tichumbi gokwagure ando tutamaye chaye ito bayonjete bagateba yaringi burungi lakini nde aba director abuna baro ba sokiri barulengana batebirenga nyikende ngeyo chiko change onye mu basuka nonde tuli uchikocha kebatigara arwa mambi mono kubwaliria agenda mwakoye batebirenga nabe harorekana debe ndongo mwanchu muligere tinga kichirindo cyo mwanchu to muligere guse igati abalimi beke merigie chaye babere bagwesokia kichori abange narorera abange bagotogore chaye buna tugura ba director baitu bakobori abalimi beke merigie chaye ngati baratogora ikiagera nabo guchimutu gaiga rigorira chigocha ligia kurindo maite bono tigabesokia sobonge banyari bagokwana nabalimi nimaitinga abalimi gwikira boni gakibeke merigie chaye chingoro cyabo chiriagia badumba gechiri asbale aro bali boronge aya baro chinga bintu mbire boronge nandege ntokera akora mangana be boronge no gwesokia no ena barayiba itekera mangana tarababia nkorori bagwesokia banyara bagokwana nabana inchi banyara bakuru ibirengeri byabo igonga tikato ena bali miriba gali yabo banyara bakuru ibirengeri byabo aba director bitana baro besokia banyara bagokwana nabali miyabe kyagera egento nacha kira korra biyakero kelinga kiro muntu chakire wanchira ne disaster nero egento lendo mulimi ara bulinge linga pakalire liara nako ganyana gotebunga ganya paka mambie ndenge bintu mbiche be boronge orende
ogotugora garugu nabo bagatugurite tari mbagatugurite abangi batugwire gutugura nabo bagatugurite kero kwigubona ba director besokiri gukwana nyinchi kamineyu nabe gotebinga mbagatugurite tete torre bali basoira imeyo murobelio ni ndoche Bartolomeo Mumanyi agoteba good morning uyu Mumanyi na ziporoye twatebire mbuya na mburayoka tiga imboki aba akorunga promise nyabugabu ochoke machoka kie sijui kia katabu liali musioma Pastor Lamek Mumanyi na gotakire ama ya 2027 yokora Pastor Lamek Mumanyi nagabwate kirenga asekirego kyobwe MCA aoteba Kasarani ward Linet Nyambuyo mulikito aoteba ubokire na noale ime yomurubiri gakuruka Jiado oswa Nairobi ocha korosi bitu byaye aginde ndagotebere mbuye tuko gaidi mbuye mono mwana minto Linet mukogoti uobiera aoteba wapi omonchali Sevania Onselio asema mbia bono nindoche William Mugaka agoteba mutali Ogonda Mugaka kurwa Migori County. Hi to my wife Jacqueline Kemuto and my friends kwa namajiri bateba hi bado hii ni anjiri ndo chikoro sensemo yane jeri akirbago teba yani ekirbago teba bune bonus nigo yaringe it's according to exchange rate ya dollar to shilling. How comes gusiye ituyoka nerere down teribia pi even if directors wakwanire kine kerengero kya Nigeria kirbo na bago Bartolomeo Mumanyi tiga omo tiga mu director yati ko ngaina bante ya chero karakini au tebanga tiga omo director yo ati ko ngaina balimi ba liri bobe nigo yarenge au teberenga yarenge buya ebeso kina gukwana na abananchi bali bakolema gusaba limibeke mekige cyayo Bartolomeo Mumanyi na bego nyabutubiko bendi ameote banga I'm still looking for mzee wangu Mbimbi mshahara kidogo alipotea jarudi mshahara wagairanaka wagolelira aboro mshahara kidogo ndaka bonus yaka na amepotea nyumbani nyabutubiko bendi ameote bangu mugaga talika aira nororo mshahara musini ningu mugagobolire no yo jete gusire ne Bartolomeo Mumanyi tiga umo director yunere igwateba na register gotebanga jeria gotebanga rende goro ye exchange rate yo yekwanero tebirenge yuero te kunyarekana nyabutobe nando rene wata naona nikitogora chae bila ruhusa ya msee wangu Mbimbi juu kila wakati anakula mshahara yeye anapotea mwezi 3 na hivyo bonus ijakuja ya sana hii itwangi kukula unajua mshahara ya kukula ni ile iko na maana ndo chao tebanga I celebrated my teachers in a special way abego Jeria kubao tebanga say hi to abali bonsibu na Madam Esther Nyangwe Sokoro wa Kenya Kwana Kianya Kwara na Madam Alice Moseko wa Getare na Madam Mary kwa Kanyembo Primary na my former classmate teachers Abuna Stafford Marube, Christine Ombongi na Nancy Obare watu wale mambiengia na bego Lamek Omari wao tema Bluetooth senior kwa mara ni watching William Mogaka, William Motari Ogonda Mogaka wote kwa Migori County. Hi to my wife Jacqueline Kemuto, I my friends Rinet Mokoko tinga kitengo ya koko yesoma na bego Bartolomeo tebanga good morning uyo Mumanyi na sporo twatebire bya ni bora yoka tigamboke aba promise nyagwabu ochoke machoka kia kataru liari musioma Pastor Lamek Mumanyi na bega goteba na gotakira ma ya 2027 asekerogo kyobo MCA Kasarani ndocho mo director tebire totakete kondo mutumuko Colton Oto agata morning in Soko TV ni Colton Oto watching live from Nairobi Kabete buya mono Colton Oto asogo tuligerelia mambia bona tikatogendo mutumuko mokego tukoira na tokoso ase gazeti squeeze kalikoboka botuko sana igo mwancho muligerelia tukoirana nigo tokoso ase chisemo chirichi gazeti. Eye Nensoko TV
oboroso bw'omugusi. Nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College noho turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere njira ya help ne chikosi chito nigo chiwire ochasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuakirisimi asenamba 0757331085 usitulikere email riatirimbatvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae yondo mwalimu Mokonyi deputy principal ase college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Nugari tiko kurubwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso gwikebye kirama nkoni tole chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyoganetie ntubwate nigotoko n'ibintu by'obuya bwekerengo cheguru aserigoriora ikerie nigotogotoke nsemo ya tente umuchunyamira samange tuakerisi migwetire namba 0714213424. Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Igaiga Noviki Hardware egotukariga tente uko bariga ni mwensi asa magoria rensi. Matintenera yeskuru yoboroso ya St. Matthew's Parochial Kiamboli nse yoboraibo musasroti Paul Kabito PK bwe parish Nyamarambe nige no mogoko munene gukwarigania sumaiga bukubekiri gutwa kwa boroki ubabo abo bagochikoso grade 1 umuyigoyo nigura korekeri tukuri juma chitariki 23 cy'umutinyo y'ikomi cyo mwaka bw'ikirwibere na 2025 uchakra chinsibiri chamambia kuwagacha mwensi mwaliganibwe asamange tutalira sobisito usito akirisimese namba 0713827327. Inyagitaniro butamero chinga kichoborere kolende talikire nyagatari erabo butamero asogoko bokali ubuya bwekerengo kiguro utatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyagatari bo manyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga net machine ichekerero obokore bwito nubwichinsemero ngebere nanye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga no mogongo ngokonya turabangena kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tule ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologists
gokora tuli physiotherapy na pharmacy yaito nigichire amariogo ngutumia tuli chi insurance au buna sha AON Britam na boigo Trident nigo tugutoka nsemo ya magina tuligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tume email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Mwanchumo ligareria Wensoko TV oboroso obomogusi inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayako Wensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bwego litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana mayabu na nyara kubaga kuateka kurwa se chinsemo au rongorwa gusi county ya Kisii, county ya Nyamira, wikase county ya Nairobi na bwego chi county chonsi emirongene na isano na ibere. Ensoko TV oboroso womagusi. Amangana maya bunabotambe inethiro oye amate nabono niwe kwabango kunyaretera abuna atekire egochakira ime rwongorwa gusi igo ikaiga ime yomochi o Nairobi egatiye chingongo au chense kira litiko olia chuma ensayemo ya margoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Ensoko TV oboroso womagusi. Daiketaoni ya Nyamira na rena shauri zangwe ngararo moijana umozu bataya mabwari Muligereri Wensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo yabotuko tugwakorire emirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete merondo kunyagusibero ngoli nari ase screen ne chingero chikoleto na manambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegeterendo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa ole bakalia omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Mirna nabali bechinguru elikwe manyabo na wataka kuchitana nye chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemu, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Tomo chako tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons a sengencho yao eariganie a sobo tengari botari no mubwekano Gumucho manu Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange naboigo bwatra Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Ensoko TV oboroso bwomugusi nguliole bintu byekerero bunesimi laptop esapufa TV, fridge, na bwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asenjao nkoni tule bintu wichakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseriguri uraikerie nigo tugutukane mu Nyamira no bokole bwito no bwokobokera twakirishimye namba 0702669403.
eye Nsoki Electronics ibiro buchonyamira mwezi mwariganirwa tomuche gotengera emerobere yaito yogosemia na gokumanya yagokorekana kera rituko n'abariki baito beandirete chingaki chance aseng'encho yao eyariganie asobotengari botari no mubwekano. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwanchu muligereri bw'Ensoko TV no murobeli n'Ensoko bwakire na ndabono niko togoswase chinsemo chigazeti lakini ndire tutarachaka kunere ekawaida nigebwena tekero montete bere litali yae na nyora lirube korwa somu wakili ligonte bigo ngale kurangelio yonde litali yae litali otigandara mwali baga arakwane litali yae chakire Diana kora kuana tumanye kora use turabekwa Mwanjito murigiri abwe getaseni Ensoko TV murobiri Ensoko wakire chinga kiune chiga tokunyara twasanga tokunyara twekwemanya tonya togochutera liagende tokwene kiwakuru wa chicount chito chiabisi chito korene chinga kine nanto swa sense meri chiga seti notore no yominto igatikatebera mari taina ndabakwani tonya toswa emase mo wikase sense media ye chiga seti murigiri ya samari tangoro kwa teba tutabare bantu kamari tande igarakine lenge kanara yu manye bonguru de kuruketa irangene turukia mingi kai mingi chinande agunya mira na nakuigurie terio kai Joseph anyway mingi chanto wa mingi kwa kwani tomaeti Ivory West my time muga kuonero la manye kenyorako Gano maana pino mate kenyoroku rukis kenyorokia nini manye Joseph nyantaro na ni utoka Busamaro Nyantaro Busamaro West mugirango ose kenyoronga kikega ni irikiroko ayerende che bagatebinde nindo chego tagete komanya santo manyete nya chogo chogo nelio tatati manjito moriria kera Joseph bagoteba ngate maite kenyorokiane ngate na bagonterie kene ngakiara maite kenyorokiane Nyantaro West mugirango costi chesa sinsa mochirie cha Busamaro lakini otebiri ngati manyite kenyorokiane gotuma itia kenyorokia gonkirikiki kiageranche kenyorokiane na kekyo manyete korinde cha oteba ngati manyiti ngani irikorigereri mayo kumanye kenyorokiane nguru kumaete komanye kenyoroge minetinga no bwateti roots chao ngoa endo rekano ena matanga ngoa ndandi na kikerage rumanya lakini bosaigo muiboleire tauni mama menyete tauni mama anya kogenda ka eta ningi boleire eta ngeze nae kwanda ta juice kisi town muiboleire kisi town kwa nyamira nande binyoro ime Tata bingo ngakia tegete asijinga seti doche gaiga ngaseti ya the Standard Innocent ewato mugano gete gaiga Raila Health was about tebanga segichia kiavya chia umubiro Raila Odinga gose nigekotebekana rumurweire mwete asomtandao batumba etana ni amangana mange no mboro nagenderete ndi tubona chinyomba cyubora lintoko genda na magana y'emitandao eri bagwetanania statement ya ruetu DM ntwaroche secretariat ya kwanete gatabo mugakambi yale igasoka isiko yense na nemono akagende taro tuamuroche litukulio mwali litukulio Ijuma na arocha asomtandao Facebook na begete bicha ekera aliganetie aba obisa bakego kurwase party ya Odi amini club kia Gor Mahia asenga yae na anda kega kabeke bicha yale ngoro yo mwana batebanga esenga yae onyolo mwana na ero kole kurwase university timati osa graduate ne professor so kurweliri tukelia mangana gachago koranda mangera kinende beso gatina bateba asendoche kiama kio DM na ndika kwa accuse ebyama wiper especially wiper aseteni sonyanga ko barukanga former DP Rigathi Gachagua and he is traveling with you ngana bamoga nere yamabe igorora ro Rigathi Gachagua arenge ase tigantebe KTN karo kwananga naba oiranire nse kimadili
ngagiteya nakuganiria umubiso ya mabe so agatebere kwanza tamanyeti injira nera ari kumuruka njitima yati gosoma kwa tu itayo keje so sokire kiri mutagurangiri the old man rende sisi asoma tene bwata mange sana na andi mambi to basakonyora si ajabu onyora baikaranzira nandi bagoshe cup of tea sana ande ndo chenanya idana gakirite standard mbaka muligeti newspaper ya standard mbaka muligeti eragateba abo bakonya gukwana ngo mugaka one no murwe binde byumbiyo papa mbiyare na ndolo chobana statement kero ya rula se family yuntu nero to ko move nero plus ne ya spokesman yae ebibinde na botora abire buna koba malicious side shows aiga ase gazeti ya The Daily Nation bakare goteba nga nigo ya sio kigu nga kichukuru kiri chikoigeria oburundia chikasubwatakanetibwe na obotutukanu wo tigantebe wo kurumi asibakale goteba nga bono iga nigo banyare ko babago koligendo igurukwa gazeti ekale goteba bakolire gendo igurukwa obunyabina konyora oroboti kurwa asoyo muri gatebekana osokiri roboti agwasio libunanga kichi skuru ekikale ko bachikwana na maaki gochia asekiombe kia National Transport and Safety Authority egurugwa NTSA na aso oyo nyarte ko baga osokiri roboti uragale goteba nga nigo bakale korosia chi account chikale ko bachikwana nugochia asekiombe kia NTSA na kubwaterana elikonyara ko bakonyora maaki na nene mono konyara ko bagwetia aborokia bali bakonyara ko bakwigeri gwa oburundi bw'ekibara bw'ekigali ase kibara asipagala oteba nigo ero muchando na ekiombe kiki NTSA nigo kibwategendo ikurunga embuyo kwa compromise timugano ini gore page ya 4 ya 5 chwe Kenya ga gatwanya ore mebasukane menge sana y'ekibara asamba tuka abwanko iga abantu abange basiria wiki etaraera familia ya moya sireti is it 14 members of the family na ndemba bakwenibwa sibono bakale goteba nga nigo bono bakale goteba chi email chiabe tachikwana nuna koro kianga kie ekiombe kia NTSA kibwatere niri no bukurumie bakale goteba chi email ibere nigo chiabe tachiko chi atumetugo chia sekiombe kia National Transport Authority asumuti nyokana no yogatano na kabere ase oyore omokonyi bumo director agotebekana abale asoyo mo bali bakwaniru kubwaterana asobukurumio bwo na mono ndiko bakale goteba ngalende kiombe kio niko kikale ko bagego bwaterana na cyo banyane discours cyo Burundia eli banyara ko babagwetia abantera bataragwenera o maite tuanjira shortcut mono na ende karo kuligereria omugano yu the national kire getabu obo maene mbolime abantu banjira shortcut asokonyoranga abantu mbatageti montaende school akole kwirende asomigwe ndoli goteba ngekero chete school nga tokonyora mobasukan lakini ebinto mbire o ebinge ora avoid kunangi nyorete omwalimu gete tika uyore ngaite osiasi gara gotokolia matematika atotebeti karole para everybody is money except you igemine tinga karole para obe careful to chaka goteba mate sometimes ro kanyo monta kurundi gosine gali bobe ayenkwale nge careful gosenkwa muruerete nini para number 2 ebinto ne binge okonyorora ende school of driving osomigwe na ndonyoro biko kokonya like now kere gali ere mutu ndiro konyora ukobekere taya ya left goso kobekere taya ya right goso gokani no eno koboko woka yo driver mutu ngo kokonyere no na ko endi kwa ma konyora ga binte bya to mati karo kendo kobekere taya ya left gota birinjera teli clear tiga go fateke ya wachaliuka kwa chaliuka wasoro so ngonyororo muntu oyegerigwe gali para gaiga mambe na mambiende kwanyora bwate driving license nande ebinte bite government of Kenya anja tema guticha sana kurumishukiro gocha mato montaga chile mata river road orosie ketabu o beire drive chakira kogendi bono gukumi for now ko be driver Kenya ga bakoso a system ya NTSA goso a system wali bono no bukurumio bu naende bwachakire gochero monta I think gose ngorwa kabesa gakego nabe ro montereba bono shortcut yeyu oye tata ko enda school ta okara matem
onyore driving license yayo chete skuru ne rubwate nere abwate mwensi ne chitu driver mu nikobono egazeti ya the Daily Nation ibwate mugano uyu nandega igachwe nindoche asumugano limwate abulenga asumugano mutangania se gazeti ya The Standard gaiga ngo kwana bare ngaki afya ya Raila Odinga respakale bateba nigo yanyare ko bagekoreta igendo ikorukwa siasa na spakateba nigo umurayo wiki amagi ODM itukulie ichuma arua asense ya Kenya na kogenda asatara manyekana gwikira bono iga na umukunogelio yatebirenga asichinkwana chiri chigendete gukwanekana igoro ya ogo twara gose umurayo yukorwara nigo chire chigo etikwana bali bakomwamiririo umurayo yu na mono bagateba echine chiriboti chitabuga ati obone bonde bwensi kabisa maite Diana keroro umurai afya yao igere responsibility yense ko yemanya twarore chinse chindo kero konyora no murwali mo amini mo muraya rwalite report yego sokibu teneni unaboni ga murayi wense America Donald Trump twaramba sokyo robot rwayenga nabwato mu chando ndikuba nalimuri paka batebye twaroche kera Joe Biden yoyo rwetoro asekero kyuburayi wense kera ariko genda ko ligikura yetenga kiyamo bagateba nga totebye geko rango kwanekana yalinge nabwato mu chando kuri ku dementia yani okweba koroko nene sana ega bwatekana bakumenya gitali yo yakarukiri boti yagateba umuntu mugochora gosomura yo muchi gochora tabwati mu chando yo so okwagwe ndiko clean bill of health in Africa it is opposed ninginyorete Omar Bongo of Ghana yani of Gabon abeta nyagitali kanturi ria goteba gumbiyale pakaga kwa no kuoko still na arabere tamoche bakamanya gocha korifiri lakini some other countries ngota ya bale responsibility you are healthy we got the public gosaba na inchi bamanye gosembuyore goseneli kubali akodire ndo chibage gazeti ya The Standard page ya Kianda okwanere rigoro y'abakori emirimo be factory useke Wanda yesukari ya Trans Nzoia na Muhoroni Sugar Company asaba batebanga nigo abakori emirimo chiribunye chimisana na ibere bago chigosiri emirimo yabo asaba batebanga se company ya Muhoroni abantu wetania 1500 ko chigosiri bari osiri emirimo yabo nabayigo aseri ya Trans Nzoia Sugar Company abantu wetania 1700 userwemo chimi sano na ibere abantu abamba chiko kosiri na barabu emirimo yabo asegotebakana na kurwe serikali echaka gotendera gati ekikambuni mense ya Kenya echarenge private niko bono abantu abange bawo chikosiri emirimo yabo na utoroche bichaga ya Trans Nzoia Company ase abantu bagandire to kwana bakubolia serikali nabigo muri bensi ya Kenya kwene kibuna ngo cyari ko ryengane yuke gara abantu abange asitokomanywa goikera anga abantu iketane 150,000 nigo barachigo siri emirimo yabo kwetera chikamboni chiri serikali etayite gotenera chwe but the government yeta to privatize chi kwerende chiga chi chokorosi sukari jabo Sony Sugar Nzoia Sugar Company patiri boli to kweboli ganili karogo kora privatization yebi one day biga abanta bama kolusi job dasiti minyo yogo chatali ko employ bantu bakolega ase abuna bakolire ebintu mbira bigenderete ense ebinde nabo tubwate right yo kwanira nabo kanyoranga kero kende esukali nere gocha korusiko egerende kave ekwerende because karaba tayabonge karaba ko yesukali gosenguru Brazil isia so okoranga there is something gaiga because onyo ka ko privatize ke Wanda kagenderera go operate oyeranga kyago cha go operate ko sisi anahitaji bado wafanyikazi wanoro chabantu angechiribu sana ngochi bale wakole kwe osiri emirimo yabo nabegondoche azige page ya Kianda se gazeti yetu ya The Standard antobwatu mugabana wi county ya Trans Nzoia George Natembea nere nagendete kumugikira muri ibensi ya Kenya chinga kyatebere munanigo agendete kumubuata tatagiti yakore mirimo yayi nabo igoni agendete kumutomera ababegwa no enekera ko genda se event hata kunyaraga wikiranie emirimo yayi kuri no tebirenga
kabwato monu nabo igwekera kubwatwa ngotigara no monu oe nabe gako ikeliania abana inchi birengero byabo nabe nabe gakorera abana inchi no kunyora mangana ya page ya kianda ze gazeti ya the Standard. Page ya kabiri ya gazeti ya The Daily Nation ikale goteba umugano ngaki ebibago bari kunenki na mono umuchando onyoretese ya Kenya chitariki 2 mwaka bwiriwe mu chimikia nda 93 1998 ekera ensi ya Kenya yanyartukoba gekonyora ogwako konene maega ya embassy gose US embassy nyumba magacha US embassy anyartukoba gagwakwa bom 1998 tariki 2 nga ikwarenge Diana akanyatara iburwa wono ekine getabu o muntu yaligete madoka oyo no kabeire umuwaziri na nde ulingo bwaziri bw'ubulendi bw'ime megataba bawaziri bw'ubulendi bw'ime babeire na abange Mazden Madoka nigagoteba chinga kyecho niganyaltaka bagakumanyigwa nga magacha yuakirwe bom kerarenge bwo yenka constituency yaye na nige nyombe yanyaltaka bagekwa kwa bom chinsainye nenusu cha mugaso cha mambia actually mambia asbagateba anyaltaka bagakumanyigwa no yorenge engakieyo omokonyi gosomo omo commissioner bw'abanyanyimbo imense ya Kenya Dan Kaniwashira agatebunaga niria chega igaga kwa sasa gitabu ikikiaye ngakiarenge na mona spate birenga Mazden Madoka niga akoretega si ase serikali ya Kenyatta se abete buna neruringe umurendio ya se chinga kichinde kanyara kaba gagokina na gwikiraga bwa sali kire gitabu na mono goinyora ngaki enyombe gusamaga chayo anyartuka baga kwa ambassador Nairobi di no maite bomb blast ni nyuma ite ngaye berete nerangari tigadura digira bwa gitu koro moire boni goro ngwa gotigante wala ikaransa ali bomb blast kwanya kwa ndoro muno togo ko ekwere ndeyiga innocent omoire go chirugoro gali nini oramu tali lakini rende kende omugano yoko minyoli 1998 wono mate twarenge abana bakesu asenali tokuruka onyarwatiroje kero chi certified chiate but korunka in fact if there is something we were used to chi certified because we had a neighbor I think bakarukiro mu muronya mwanga bano eskuru yaito koruru rogora kega so kwanyora kwarenga very Friday imati ko senenso ezbara kokora kwara konyora kego cha ya irana kwara kara yaeta we ask ourselves itoleroche ngakirero chaeta ibere chiko mnyokaniga nali sasa babono kerolende twachire twationiri KBC daya taifa nali togocha kuigunga bomb blast ya kolireke ya akire nande karogo somo mugano uyu there is a kara kitoguru ku vazuri urasi nyete sana no FBI ngate jeshi ya Somalia chete komuita recently abangwana bakolete gente kyo kuna vazuri kuna mwingine linaro liletabu nebire bale 23 na 24 years maji no bago bwakorekanete na enyombe yo kanyarko bage gwakwa togotebe bom ekayeli bunse ninyorete nonya seito yango yane mumuro mwa batata na umie tokora kinende maeteliri kare yarenge kwa confirmed nonya ne birero mbya betasi nini lakini nende yarenga abantu mbasiretie ubugima bwabo nande abandi mbagendete gutwara chingoma batebe se miaka na litukelio onye chweko nyo ikira kwe bolinga kirero chiete ibire tutu agachirori chigweta twateba no jerie gwe kumbaiga line yane in fact the senate ya Kenya ninge gwate committee gete eko gwati kineki in USA ekara chinyombe chechi age tubere almost at the same time Kenya gaiga na Tanzania na ande dalili matuku makaerete baganda bachigwaka World Trade Center imeyo muchio Washington America Diana no baba kerabu garabede nabo kunyaraka ba kumanyanga kire tigatogenda kurigereria sendo chegaiga nigo se egazeti bakare batebanga umwana Omoi Gideon Moi niganya tukaba gakurwa chinguru
chwa endemero ibagenda tagokwanira gusekina kyabikire bosio kigambiro asaba gaka batebetenga bono tekonyarekana atebekana nga nero kuboira anemona bagaka batebanga ningo bagateba buli mu buli chie kamera ngene buli se chinsemo chiana kurba gateba tibwa ligwanchiranwa uragenda asare bono maitendria bagaka bagasona nai batebanga tigabaramanya nga kino ubwango bukali rende abundi abokonyara kaba gwesomera umanye kine kyo buli mubu kya familia Moi na mumuro yo ku Gideon Moi una anyarta kaba konyara kwa kurwa saba gaka batebegete kina bagatebanga endemire yure chie kamera ngene insachinda tagete ku claim ngane yaye batebirenga tekonyarikana nande korekana ngane kaba kale gatebu buli mubu babulta sobwamo bugano ini gole page ya gatano ase gazeti ya The Daily Nation bego to kwanira obule mu kusendemero na ase gazeti ito ya The Standard page ya 10 ndo chegaiga family nera royo mokoli biasa usomo ncholi lya serieta Joseph Mwiruli gachoka nere ndo chenende bino bagukwanira gali soko manyugwa buna egati yebiri abira sobuli mubo ntobwate coffee farm ase naboige boda ya Garissa Road interchange tika super highway chanerifa ngonga estate nyachiweta asbate abachire registered nelietalie family korende kambuni lya Afro Culture egetaite kuira endemireyo nyariko gwesemia mayo kurase gazeti ya The Standard page 10 nyariko gosoko konyoro mugano yo abayo kuira ni ase page ya gatano na gatatu page 8 nero kwanere igoro yo gwateka ku roire bwa cholera ino sentiment cholera kitrai kasi kibisi Lisa Besa oboroiro bwate kirase county ya Narok asoko manyigwanwa abantu 34 abantu bane basiriria amagima abo gwitiro boroiro bwo nabayigo abantu 34 usabante 34 na bane na barabunigo barasinya gitari asoko manyigwanwa wikira boniga ekiyombekeria gose ewizara yobochero nyanyareke wikira noro nabayigo gokana egatiye cyoteri gusikwa nabayigo chinyomba cyukwegokya ase batebire boyigonga asinsemo cha West Sub County Narok County Transmara noboroiro ubonyatu gwateka ngageterande abagusiba itabange no barasinsemo kirye cya Narok yonga nonye na ndi bwese barasinsemo kirye cya Narok rero tigabe maiso nabego banyari kwirinda byekyara boroiro bwiri sabeso tumaitinga no boroiro obobisana ande nguitabore nara yose gazeti ya The Standard page ya 8 ni maite chwe na bwategenta tete kukwana lakini totaragenda gabunko cha page ya gatano kabere asibakale gatebanga nigo bagokwanera igoro ya murai bwense Dr. William Ruto orure ebirengereri byayenga nacho cha kebesa yo kwagacha kibara na merobeli ende yonse ya serikali kwaneta magana yuase chinsemo kiri chia Meru na mono yoteba nigo murai bwense bona igagwitira uburayi bwa yanya ariko bagagotebanga ugucakire kugamba n'abajumbe libanya ariko bagwanchira n'ebirengereri byaye byo gwanchirana ense ya Kenya nya ariko bagego cakike gancha kende gyo kwagacha kibara sagoteba kibese bobwate nchisa inigo koremiro biliyo na nomano murayi bwense gatebetenga nigo bono samatuka mange se ya Kenya yaberege go cakemiro biliyo bwagachi bw'ikibara kurende yanya ariko bagego tenenda na nigatebire nga Kenya gukina lazima etwale kigancha kiaye kiganche kina kitutara majabuya so bwasi yoli bunga gechi go chake nguna kile twale ko teba housing levy abuno tutara majabuya lakini ndese bakara teba nga nigo bono iga atebire niga uchikukwana n'abajumbe nande niga ndete gukwana n'abajumbe elianyara ko bagakonyora inchira yoko genderie mirubeli anena mona satebire ni yobwaga kibwe kibara kubeka umuriro bw'istima na mono koranga nonye ni jidam kiri kitakire kwana na amache na nemono gokonyo buli michianyari ko bachigo chakiwa niga yakwane taya sechinsemo cha Meru asanya tukoba nande gakwira libaga na kogikelia abarayi bali bakwamerelia serikali ya satebire nigo besoiri asechi campaign chia mapema mono na nigatebire ensi ya Kenya nigebwenete kwerusi kurwa asekerengo gechinse kiri kibekire asekerengo gya gatatu aime ya amagendero kikurunga third world countries na ndagateba ensi ya Kenya teko bagego tikumagega mono nensi ya Singapore murayo ndebwe ensi siasa ngora teba maiga chweya nigo konyora akwibwatania oteba ensi ya Kenya gebwenete kogenda amo na Singapore lakini turakorera uma enepi korengani
Kenya na Singapore lakini ngakinere twa GDP ito yarenge ange sana chiabo Malaysia ni woni la oiso wake sabu ase Singapore na ase tole na ndipo na te political class endera tawa kwa living devil ngaita na watu wate miaka 140 na umanyo gwikera abantu bali ase bali okay yati konere narenga gosoma muisonde online American Farms kose chi company chiri America chia chire nseyu chia university ange 200 billion okay echini ejingoro America ka farm chimogete chikaenda university chikaidi 200 billion US dollar Kenya ga kuru Kenya kwanza yero topo gambi chi company renga chia chire ko university company renga chia chire ko university chikolete kwerende bono toratebenga no job creation nero kwerende nero so it is upon the government make ground kebe favorable ngokoira ni maya kasi ni Innocent na Diana kwanza city kanga go kick off okay abantu bali bakaenda Rwanda chikambani chiachi chagaiga umuntu ataite ko university for instance kwa igwanga go chikogoleke tigioka kosa kwa igwe license corruption otabukaruga 5 million gakoenda Rwanda go se country ende bwanje runjwa anya bantu abamba ko university ngaito goja kuruera tuikere jinsi kindi no moneli swat sana nali boli gekogera chinga kichindira bokonyora chweya kuna kweboli tunga rende ntunga itore ngaitoberete ngaitoberete Diana ntubugato mugana abwa se gazeti ya The Standard ndarate banga kyoguyo na chikateljia sona netegati oboye baliete kaso boye che nduwato mugana geiga The Standard epechi ya gatatu andi mugano yoko ayo kwanire tigaiga ndo chukara gechwa nande rero timaitu soko gechwa inya gitari ya gakani neka boriri kweneke bunango bwatukero mubire ntebe munyanyimbo yo makuru asinsemo kiriya cya Nigeria asamariye tamashari teri okorodudu asibabo tebanga nigo bagusabwa 8 million banyare bako bwatuko mubiro yigo cya sinsemo cya Abuja ase family yasabire nekigambiro mugambiro Justice Lawrence mugambiro tebire o irogo chika aho mubiro yo nyare go kubwatukwa igonga bado mibiri tirachaga kubwatukwa anyo kubwate kibese igali bunabono cya biri kinyingira ali batebe gento kya biri kibese cya chire kinyinge no kurinda kuri kumubere kurugiriyo swayitororo na kirolingi nyegitari umaite ono mugano gatatu naro lironte same Ndwaroje and Justice Lawrence Mugambi April umwaka oyo agaoda Kenyatta University balirisi o moswati gete okoba bill ya 500,000 Ndwaroje naende last week bono judge naende ke order Mata Hospital balirisi umubere wonya gosira okoba bale bodai 3 million na lero ga naende toroche Justice Lawrence Mugambi naendo urure another order what manyeti because it is like karochi nyagitali ya chichikwanga that is then contempt of court gekogera ene order ya gatatu bono ngariri sio mubere nkwaroche last week ba echaji yatebetenga mubero yitoli collateral gose taligento orabeke ogachenga no chonyore nini chibes chao igobono negento chinya gitali chwene te kolani neki kero monta asirire kae family eli omobero baba ende batindeke then omanya gocho bwati mu bwati chibes chino turu civil court lakini chibes chyo konyanga ni chinyinge chiri family ite konyara nande kene nke baround banyari bono ganga ete no insurance bwene retagoche ekirie bintu bindege kogoro maana pi family nere murada like 8 million na moni obore mubuli mubwate bwino kwensi mukoreisi shiringi milioni family ene rete 1.8 million konya tara ko giria ruarete
ekera kwa bagatigara na 8 million. Okay. Ochenje besi nyingi. Ekwende ya mentir. Mate na kera rituko. Mocha ringo nya commenter rumuri. Sepeji ya gatano gatatu gaiga bakari gukwanira nga iguru yobo kurumi bwa korekanete ase kiombekeri kia NCBB ase gotebekana oyo kabeire mu chief nyarito kabara ko iguru ruguru kimote kurwa asama mochari kubwatekanirwa na ogosira gose kwa oboni gwa bwo bwa bandia bwari gotebekana bwarenge esekerango gi milioni 2 na kiandamero na 209.5 million ya nyarito kabara koleta tetemeko asianse ya Kenya na ase kiombe kilige kuligereria gosige kurwani obukurumi Kenya ariko bagekonyororo roboti rwaligereri gune gazeti ya The Daily Nation asibakari batebanga umurobelio chagetigu ne serikali urenge bwechinguru kinene na mono urengo monene uyo chagetu mwaka bwechiri bubere 2023 na serikali ya William Ruto bunenjere ya moyo kurwania umuchando bwo gukora njara na mono gukinia komera kw'ebimeliense ya Kenya na gukinirige sa nigo nyarite ko bakonyora umuchanda sibagateba nigo chagetigwe gose nigo leta tunige ntbakuruka systematic problems imechando ya nyarite ko bagekororeka noro sibagateba litangania sokulikigwa kwa balimi bali bali kurukwa bakabake banyarite ko bakulikigwa lakini abo batali getigu boronge senyenje serikali ya ete ba ofisa bali bagurukwa agricultural county officers abandi barengese chi sub county ukikolikia balimi egaikire kanyora bali babwate kibese nabo bali gutumika kibese ku facilitating akia balimi bakulikiwa na ekero buli ubuyo bwakikubwato kwa bana aba bakuru kubara amanyabesa bagatwara kibese cyo mwanchu muligereria na osoma mugano USA page ya gatano gatatu ase gazeti ya The Daily Nation na namono nyale ko bagokumanya kelikegendete tigatogende umutimo ku musini ni Diana mu director itagate batogende umutimo ku musini ni tukoirana tugendere kuligereria ayali se gazeti. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi nuga nikiskuru aso mwana warakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yawo emero lito nige kogenda namaganyo a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Nje Daktari Stanislaus Misati, nje director ya St George's Nyamira Academy. Saba ibulingo bakarambya mwana asaba no muko na turetera ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagere skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya skuru baiga na berengia asaba na baito bagoso asamange twakeresimya se namba 0722734583 St George's Nyamira Academy, strive to succeed. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances sungusya electronics nintwe lichiburi yawo nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya ninchubwenyo spare part chie chinguru sungusya electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au
tuline sabyo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebi totarira somo chokebirigo naboiga somo chunyamira gose twakirisi miase namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye. Ano mwibuli henritu mwano obugimo bya bwankyo Eskurio Borosa Tabak Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko mwana w'Oboroso butingu bw'ekisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari n'obumanyi bw'emirimo nabo igongotiri bari byewa ao byaborokigwa buna kigosori egatiye binde nguru turabo sombi asaborokigwa ntubwate nyumba cy'oburaro asabamenye time endagere yaborokigwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka ugo changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakere simi 0722 408142 gose 0708706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Onye kubwatira ibolyo obosemya gusekero kende gyonsigura emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego toka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV Oboroso Bumugusi. Marigeriana chakchi tuganire tukumanya yagene tukone kwasiga seti twatiga zeti to ya The Standard and The Nation na bigega tichinga seti tukona to semya na bigo kumanya yagene tukone kiwa kurentigana na regati ya bali bagende to sangani to somtana ito Facebook tonya tugoska mutwe no chateba Amos Kebati atebe Ensoko bwakire bya Diana na kupata vizuri na Amos Maina kurwa magwagwa lakini sahi niko Nairobi Kiambu my county. Kindly say hi to my family mzee Daniel Nyakiema Nyakiea, Mama Pauline Kebati, Nancy, Margaret na John atebe Ensoko bwakira Mosmaina Kebati kurwa magwagwa lakini sahi niko Nairobi Kiambu County. Kindly say hi to my family Dolphin Ntabo, Nicole Mora, Margaret Kebati, Linet Kebati, Nancy Kebati na Lisa mzee Daniel Sururu na Mama Pauline Kebati Ensoko amache amakenuku enegati ya bagende to sangani twe asomtani to Facebook chinga kichirindo chibago Freddy Kogema tebanga bwakire Ensoko TV na bago mugaka gechokero tebanga following yabo tobe comedian au teba Salimia Sa Jose sa wakwani gusa Kebati oyo itoga abano gose because family digere ringe bichibi yake ate akoro kwa Kebati rakikuru magwawa kusoma Kebati ngai tari magwawa amo inabo nabera nyore mu muromo mwabo se kase yayo lakini kaite mu muromo mwabo tuanjira ni mu muromo mwabo moke darende no ali chisemo chia Kiambu tuanjira kwanza liekera litomete na murangire trigani kumbe rigani ne asakuru ku Kiambu nabo mete Nairobi agora kumanya regen
What confuse ribon. Mwancho muligeri ni gotara Asechi gazeti na ndi gotogendete kurigereria ariare Asechi gazeti kwa totara ndo mutimuko nabatebi ngaki kiombe kia EACC kia koliru bunengi buaye nene mono na kiombe kia kirige kurigereria amangana yo obukuruminse imense ya Kenya DC yage kubwaterana gazeti ya The Daily Nation ne kanyore toroboti rwabo bisi bagoteba ururu warikirwe bagoteba ngaki abo bisabu alternate chinsemo aho chobuli mibanya ariko bakonyora enjira bakonyora amatemu yukonyora no namaki kairera abali bari abake bari kolikigwa mbanya ariko bakonyora obuyo buna yabwenerete paka bugacha guikira tukanyora ubundi bule pandia ubundi bugasira serikali yachageti umuruguri bo bateba ekurikia bali mibaye kira bacha kurikiboigo bali bande babwate besa kwanyora babwate mabuta bateba gakimate tutayite kwenda gose nyabali iria guru mabaliri tutayite kenyoro no tutayite chikurikia bali miyororo bago ikoro banyora umuntu batetigamba begera mabuta moja kanyora jibagisa tumondete igonate batalia ubachi etordate no mfano le de gazeti kale bateba ngaki ekiombeki kya EACC gyatebire ngaki chibese chiaba Kenya chikali gutumika bube na namona asibagoteba umurubirio orengeti go chikukinia obuli minse ya imense ya Kenya onchogete na koba liwa mulinene yubukuru umaite pero go chiesa rogoyo that is an economic crime and some developed countries muna China na boko be kwa engoli bigoti ongendu bindombire utabwenere to chiesere because food security nengana even the national government ke president Ruto akonya gwetaiga kuikabo minister for agriculture ndagira nero bona abantu bakuri ngekogereise ko kyanga ne biwango bira nansiga twanyorire crisis nenjera yemo yogo konya food security no gwakikisha kwembago mulimi nakyo kwembago mulimi president Ruto na bwate planning ya sana awe obuoyo wole subsidies yani amagori yake iri ligo lili government yali yake to moroka egera tokoleki egera toli to afford gose kero mole mirende libago gosimeka katumani yao bosa kwanya kuniki kwanya kunyo egera onyore yield erekia yone ngana kero kanyoro mundago chiasa robuoyo pakangwa roche kero kendo na numugano kale tu nichi media oschinda omondaro rosana asiketago siama agosiama gena siama gena iga kapisa gositima ndiko sana babate banya kaiga bapa kichipagi scandal chiabere chikoreka no mwanchu muligere nabo gwesomera mangana USA gazeti ya The Daily Nation mwanchu muligere nande mugano no lega iga numate buna nacha kwigoro no kwaringe town akini nche nachete iwete amameka gakoreka no muchi uyo Nairobi mumata amameka by the way tokerengo kwerende toraigwe decorations ya amameka ya amameka ayengwa meta na wana takantebe na wiston tira kinanyoranga jena takantebe ni jena tak kone na arengere ni chitaya chioge or bajagire moja ni dia doro chuma kajagire juera bigite bibiri ga agitawaza kwa jolite bungo yorega gochoro bakaroteba nke ensi ya Kenya boni gali tukulia lero uchakire umuyega wo kwarigania chinse chiri ase kiombe gya komesa kibwate gwetani chinse 23 liswali nene ndiringa ngakibako nyara kwa bakwagacha kiombe kigia komesa nibyumbe binde egere binyara kwa bigo koro boncholeria asenchire ntangani ya maskani na ane mono konyore ngeri gocha ase chinsechi gendo gere twagate bigu ngayo bwata machani abire baito mo bisoito bubuli mina waraiga no uri agatwara abire kiro montage nde chiro ta konyara konda kinekera mwachira sobu amo mwaya bekiramo no nenjira mugo bage ni yakoraki ego ncholeria ese bakale batebanga chinga kichi abona kere kiombe kigia komesa gekumirana liswali rinene ndiringa chinse chinchi chikosikana Kenya na Tanzania mbabu ata yabo bakale kubora ninga abakale ko igole binyonzi Tanzania bu netakeri babisieke bayirade abantu bagatakeri bakade bajiko invest Tanzania nabantu bwate chibese chinyinge chinsechi obo muguli babwate uwanchana kuli babwate bali baba chagetie ese kiombe gya komesa mbororo gose nigo bwasirire
ko ekera bakari kugambe biashara twarochenga kia motogotenga kwa jirani kuna ungua ngogenda bale kuna waka ngogenda bale bakwanira nanga yaya rero twensi ntubwata mapera kera mugura rende muyagura sobwamo aba branded the same way twarara kachingo ko chito chigo sambwa na jirani ndebinge paka waku mibono rende obwamo gose trade ngaki togocha twa benefit ase biashara ebi naende chi country echiga kwaendo ebintu buna chifisa nebintu bindi ngaki ogo processeriwa ngaki ogo gwanjerwa ni ororo free bagateba kero mukwara agacha obo muguri mota moko li biashara lazima muigwana matano nabangina bali kiumbu ali bakonia matoke nabagaka bali ndire bakoigwana oli obugori one lyoyonde iratuka tubwati igojaga kweminja ngabano manyete nje timbwati tokone lyoyomi because kera morali asobomo korora abantu boteli nabo bwato bwanchani mono onye konyorugire nabwate chinyeni tabwati bukima okora ko yandi hoteli tali go kana nga mambo iyo ago yandi hoteli bono lende ikine kitete komanya na no mo biso itora ari tiganda mo leakage kyombigere ko kuyeta ke ko East African is trade something ke ko tea leaves ko nda bale bawo niyo sobwamo ikine giteke motete komanya na namo namabolia manene kera bono inse ya Kenya kwaligania umuyego yo bwe piombe gosekyombe kiya komesa na setake ikagere ngomurai bwense na chikonyora obunyakirugo woko ba munyakirugo bwe kyombe kiya komesa chinga kiye chimo chiaga chenjiri kwegulinde moyi kwego kibaki inde kwego uhuru babo mukapa basirire so murai bwense ya Kenya na kagere uchikoyegwa igintu gekurukwa obunyakirugo bwo gotende kyombe kiya komesa na mambia naliye kale eratebunga a round table conversation nalibacha kwa soro abanogi bali bakonoga babura niya mangana yo bwa ibiasara kagiba kolire no boita kagirete bachi bakwanire abagingeli baito bakali Tanzania bakoni chichuku mwanchi muligelia gane Soko TV murubeli na Soko bwa kire togenda tekuligelia ya Research Gazette nando banchito muligelia ko Research Gazette ya The Standard page ya kabere yo kwanire goro yabasaye kwirusiyo bo moya sibago tebabuna abasaye buchakire imyaka 15 wiki myaka 20 na kianda nigo babiri bakwerusiyo bo moyo sana mensi ya Kenya sego tebekana ngakero mwaka abasaye wetania 720,000 nigo bakwerusiyo obo moyo wetera alibagwetera asiba tebanga nigo no enichi family chiabeire konkoragira kwenyorire mirimo nabego gotaka korekana muna abande inegati ibintu biri bikogera abasaye beitire twararuna n'abasaye kurasora ngo litwa gusi babiri bakwerusiya obo moyo ase komanyekana mune ekyombekiria kia World Health Organization niga kegende tukubike mikakati yuko chukwana n'abasaye nabego kurigia cinchira baranyale bagukora omuchando yibwo kwerusiya obo moyo nyare gwe somera mwana yo egazeti ya The Standard page ya kabere chweya timetigo sikwara igura basaye kurasoro ngo litwa gusibe rusiriya obo moyo sana akonyoranga no nabari babwate emirimo no boda umuntu kwerusi tweme obo moyo batebete ga ebintu bikogera abantu berusi obo moyo nande kero kubirigereria amangana yo bwanjani ntubwate pressure chiga gose financial hardship turakwanira ubwanjani amangana yo bwanjani tingi expert mono lakini ngento kero kimanyete nka nkerie kero kwerusio oyo igo gwitera magoro batata nalia ukaranga nyene ngoko yatuka sobo era koleki era agire njobo tibajeti dege ndotora tai babo toro tira babo kira bono bamanyenga kuna kukataliwa nabo kwangwa nabo tiwa mbale to msemo watengo kiachwa achika unaipenda kupenda ono egende kina kerokyo by the way taliko soli kiagerira basa bange bakwerusi ni nobo moyo egento kende pressure nire naende sana ekurwa ase kurenga kitorate wa sabale Genzi no nyani tu same age group kwa bale kiare kemo kwa konyora innocent alitafuta pesa vile alitafuta ugolire gose negari
bono agana inje pressure mate gaki no mbiare bimbi kai mbira ngaini nyasaye natongete kero muntu naenda akoraki naende kero muntu nabwate chinga kichiae chiokonyora koma konyora pressure yagosoire yarure gosengurwa ase abaibori ekesingere twabwata asigete ntakwane nkai omonyaro koyomo achitaga ntebinga yaikeire bono no mbaibori taigwetio agendaka taigweti neno mwibori amwakere simi kumobori niki timaeti umusuba ti basomete nere kerasi kamo kirende onyorira kaniboga kaiga ochenjirie kerama geisa ke nyumba irende yachire kieni yake bono na bibuli aba kumubuli bare inkinayo isaini onye yarebe na sangio onye mugisangio na chenjie kerama mwina na agacha bono mbali gotabana no gochenji na agachira ngina naisa ogwarire pressure nere gochicha mpaka yani umuntu oyo yekero musaya nero bibuli na gochidi ndintaka kwete kwanya korire kwanya birusi moyo lakini just a minute naenda tonyoria basaiga mate oiso gwa attempt nini suicide party ngiya toronyoroke party ngiya tokwa omate ayobono no mogeni bwa serikali naende lichi kondiko ganyete mutuga oerese ngikwale guitera bomubumburi bwa buri bwa jasaye ne serikali buri bwa jasaye ne serikali nana boko sibwa lakini wana tutorio mwakili lakini naboko be kubyara oyirwechera ostaki nege ndoko bolwa ngikware guitera ayo chikota banga no bugima no bwane chachi yakosomere lichi kogari yagote yubul mubo no bwa serikali bugima na nyasaye igomo bakaraki atembuti guita obe kumbe manyete natagete tu advance oragera togende busia siniri tukuri bwango ntobeko mageni tomono umutinyi uri etagorenge goisherekea gose gucengera igoro yo birengera libya abantu sebale batebe byombe binde byateretenga lichikiri gwateba ibwenete kurusi goro likogera no nabantu bekora I don't know muskubuna gwateba muwakili na chishega igatatebye umutinyi oyo nigo abantu bagendete gusherekea na goteba nga campaign yo kurigereringa kwarigereriwe aso muchando lyo cancer nabura nyora kubwata muchando cancer turase pechi 15 se gazeti ya The Daily Nation indo chega iga obwato borega igatindo chinga tali obwanu nigo boli kirega iga se hele boats asbagata Curtis of Nairobi's poor drainage asbagata banga iga obwato bwarorekanete oyo kalimento kumanya nuru lyoyo muina achibese nto chiro chenchirororo maega ye muchi oyo Nairobi koba soft ne mbule nyinge asbagoteba ose kurigereria sebiche bagoteba chichuba chia maji na chikora chikali gosieke drainage etagataga etugutire chigali chire ingorate chiabere ejisire ta maji ibe mburanja atuete moisonde nyinge sana Nairobi ga but bono bokongu tali mbura obokongu ne drainage system etaro sirike ko goronye mbura yatwe amachari abwenere tanyole injira chiae asoka koraki aita na ende omungwana omonante betiarenge Westlands na baroche bantu babire batatu bakugu o mutaro ime tali metare lime tambirinde lakini metare je wenere tawone drainage na ndo montachi konguswa kurumega kogeraga amacha ya bite tulikorora no mutaro ole gose ningi ekenki kego torokia leadership ya Sakaja leadership ya Nairobi City County oroche Kilimani logora bangire ko race chigorofa bangire kwagacha chinyomba chintambe mbali ko koraki mbali kwa Kasabu Nairobi onya ya better designed abantu 2 million the population ya 2 million woniga eternity 5 ngakimokorosia chinjera chinyora machi tonyora good draining system to avoid no nkipindupindu eyoroche next korwa matafute mbure nkipindupindu eyoroche mwata twarenga setiere Narok bona bintu nabye binaenda abantu baruro bachire bagachire mpaka ange naroche lakini naende bado tole as leadership ya Sakaja yakero kwa gacha ange naroche ngo approve plan hiyo
tari Nairobi City County yoka so bintu ne binge nakio mu Rwanda yu minetinga leadership ya fair rie mbure kare gutwa bakabaro cha bana ne poti mo cha kobeka stand by egere yakole kwere yakonya abantu mbavu iruna match okay ntagete toligende kiro monto mugano yomo chinsa na tebi uno director Chielire indo cyo mugano urase page ya 15 na kabere noro uchigutware ngwana itobona mambia sekiombe gya KTDA kibono gya chinchiria igatebanga aso omerobeli yaye chikoligereria ibintu biri konyara kaba bikomenta oboita guchiase umuremi anene mono bagateba somorobeli yo mo baligere tino guchigo chinchino ne clone gye chaye sibakale goteba yekurukunga cat tear and cal CTC also manyaka the black tea neye mego chikoba ekurusi gore egesiba yarolekanire ngabono ensego sobo ikobwe enseni kubwa chenchiri ebirengere bya nakogenda ase chaye kali kurunga orthodox tea eyue ekoleta chibese chinyinge na mono ekolekana nero ya chakire gwanchwa igo mo bisaga go chichaga igantu mubulinga gusim black tea na ande baracha nanje bacha ku orthodox na ande baira ne black tea ntujara ko batokoligereria ase tagete omborori omaganiga enjere nga pona asianga is it a frustration kuruchi companies chi nene chibwate chae egere common mwananchi oyo atogole kara atogoire bamanye ko hype amachani abe bono ni kama gold nduri kwa afford ura mumborori riswali okay ndoche mugano ina beroro y'uburemi bwechae ebech no ne 23 ase gazeti ya The Daily Nation na muinoga iganchete koira na sensemo ya Chigosoni muinoga Innocent mugano ga JKIA Jomo Kenyatta International Airport asa abanyanyimbo baboliwe babe maiso abigo bakobeka byara bali bakonia malio gari yo gutindya ntwaro mugano linga abantu bali bakonia malio yo gutindya nabo igamwalio gari bina kunyaraka chinsa chinde nilio konyoranga abo bisaba libago cheki gari nabo konyoranga nabo baba usikanite nabantu abakonia amalio konyaro mugano ya gazeti ya The Standard page 12 onyare ko kwemanyiranga amalio gaya kirikire Jomo Kenyatta International Airport gusa airport ngaki yakonyaraga ko ba transported with cash chinsi chinde okay nindo chega iga ase omwali we gazeti ya The Daily Nation bagatebese page ya maega timu ya Gor Mahia nigo igoro ya nyarte ko bage ko yatandika timu ya KCB golia yemo aseliga na liesagera sigetigia Dandora Stadium na chwe kera tutarachaka konyo murobeli na tebidaya nga Shabana nigo yaitetu nabo ni weta bakara gukwana no mutani ekera badruete bagoitwa iyo mbali korora bya patine edro bagate mate ugono ba set standards nga mbara itura kini baruete ligene amini golia ya masayemo lakini ese birengera byaba mashabiki bagateba Shabana yaitetu Arsenal ya win tichigoli bira siligena lisagero Manchester United nereka win chigoli bira se lisagero na Chelsea nereka win chigoli bira aseyamo akira yari kogoso na Liverpool na mini Manchester City nereka ita Brentford chinchoke golia ya masiligena lisagero ine ligi ya Bongereza indo chino begete bibiri goro wega chwe tutarasoso mwe omaete tigamba tebiga ogo kakakoro kungwo ko kamuri nitogwo ko kanjira Innocent na igoronko enda muri lakini bono epipirie ngochere no nje yangi inspire ngendo kelinda tebi no musauri gochigweita kwara soma sams abo konyora kwa chenchiri no ne chimbwa chiao no yakwara gochigweita ora tigali tukeli ora bega bono mugano no lega ole Genesis chapter 34 chako bongo nya gotarare o bono nywa miredi kibuna sogete ne family yae o chire bono o ikira sakoro Shekem sakoro kwa Shekem akara chicha umusubati naro yo mu okwanire kasi nande botambe kero kulika ko some kitabu kasi elieta umusubati atoire tiama chambwa bia tiama kama something bono musubati yo chako bakoro kudina rogo soko kwenda lende atalira basubati be kurendega ko ro muchui bachite bale abageni omwana bwo muruti amorore umusaiga
akamanya kurwororo kegusie kiya Biblia goteba agatibongo musubati oyo okay karate bongo musubati oyo chako baka iwe gentokeli kera iwe gentokeli era agakira okay aganyere bamura baye bakoreke baruegeti ase konya bachire kolisi yango tebinga no mwibori namanyetenga mwakore genteke igota konyora na abana mbugate tigabara chicha kera bamura bari bachicha mate barenga bakena abanta bara toko barwanisegi abamura 12 na abande bara basini nakyo kurwani kwerende population nyingi bono umuroyo bo muruoti ogochicha kora toroboti ogateba ya nchenda ite kunyoma misokomi basi ndo baja ko bakamako moteibo kombuyo munywa megere tome nyamo lakini omete ntu nkwaru katuli yogo ikamokoleke yogo ika mwaroke egere bono mumanye ko fit in our tradition nyoro no mwana bumuruti akamanya korari aba murabonsi pibe be kwerende yu area yu ya shaka monsi akabata bono ikamwaroke because ntaite kunyoma umusubati baada ya matukata to awa murabari bati basinto bacha ko bagatiye limwe igo baba kenyete mate no mate kwarokire amatukata taerire toko nyara kurwana segi igo baba kenyete paka bagasirie gesa kukeli Wancho muligereri chwe iteba AI pastor muya twanyorere ase Soko TV bache ko bagobwaterera dumurizi ongageri kijebura rat bakira mabuta gale bateba gegese kwikiko kiasire tigwekereka gie bachite bakaumirana no muyo ase mambi yabona mwancho muri twabire tukoligereri ali alese chigazeti atungete naboko ure gazeti ali bwanche tentu abwate people daily into yegoleti na nde togotebia angitumirane na AI gabwa tomugano kira lituko ago change lituko linde gago chekera mabera yazirete rero gabike gitabu kyo monene gaiga osabete sadaka Biblia njanu sadaka muntu gosangera lintordi yatokorera umwancho muri egera tosoe asengwana yabene no Kevin Setalisi astochiko batu kwanera pole mibwe cha semambi yabono aigane Soko TV murubeli na Soko bwakire nchenguru ko Innocent Nyanga nancho manchito muri yankuru kwa Diana Ndemo njenguru kuchoya ite batebi AI na ndiro ndiro libamba agetera kinirende yetali anencho yaiteba na ende ngota yabasa igetabi kwara soma sams utara rengera liko Rusia egero omenye obege mbiya bala Eye Soko TV uboroso bumugusi onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobeli yaitu Soko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko lye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene Nairobi. Soko TV uboroso womugusi enyegetani rubutamero chinga kichoburere kolende tarikire nyegetani erabo butamero asogoko bokali ubuya bwekerengo kisheguro utatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyagetari bomanyi boisaine bakurwali amarwire ao asokolenga net machine ichekerero obokore bwito n'ubw'insemero ngebere nanye nkobara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangina koibora na kurobeli uruiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yeto nigechire amariogo ngutumia tole insurance au bunasha AON Britam Naboigo Trident
nigo tugutuka nsemo ya magina turigerenetie negiteseni ky'abanyanyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tume email kasimshospital@gmail.com. urwase abanyagitari baitu bari qualified. Karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Magega ya televishoni ya nsoko wikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Nguriole bintu byekerero bunesimi laptop esapufa TV fridge nabwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asenjao nkoni tule bintu wuchakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseribuli uraikeri nigo tugutukame mu cyumemera no bokole bwito no bwokobokera twakirisi mese namba 0702669403. Eye Nsoki Electronics ibihugu cyonyamira mwesi mwariganirwa. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Kwarosire asa maegerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegerio aito niga kogenda nokogania gwechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomocho kebirigo e county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu.tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development.
na isana biro mwancho muligeli maga yichinsa ibire chiabono mambia aigane Soko TV murubiri na Soko bwakire na bene muna twagotebetio mageni ito koruku Vincent Arisi osoire ime studio anda mono tonyale kuba tugukwanera kilimu abere mo gukwana kurwase chinsemo aba baliki baito babere bagosanya na koleta gaiga no mulimi yogendete kurwe birengereri byao nande bagoteba mugano to nako benseme yamo rasimo twale chinsemo ibere Diana nsemo ya kabere nitakire nera ya kwana na ananu mwana chumuligereri kwantagetenga tebinga umungwana oyo maseli etokuruku Paul Harvey gagateba mulimi nere muntu oyo moko genda uchikogole ebintu bya biri yaje gutumika sobolimi kurwa ase eduke lienke igioski lakini ekera ligesalia chire ere byaye byatakiru byawo ni guki wholesale no mategera ko ni ki wholesale ngikirabe bate wholesale yetakire bateba bali bako produce mono large scale farmers bagateba inchuga iga osichichego chagaiga eliyo gokoreki golie lakini ekera ko nyoro bwate meteta to nayo ko ndese wholesale omuchandora bakonyora ngobe iroro na senchire abene tigango tura umugeni tolibaga aratukwania turegwelio giriae tumauchake nkwana ya bene igoro yeke meligie chai emambia bono karibu sana mbia mono sana yes muligeri na baratake kumanya ningo aikwaru korwa little bit background mbia mono sana njasa maria tankoro kwa Vincent ate yonkoro korwa lia Sang'anyi factory eso a board member ya Zone 10 yani Nyamira County yes Zone 11 igon Kisii County Zone 11 Kisii County Zone 12 were Trans Nzoia County into the Zone 9 ere Bomet County and the Zone 8 ere Kericho County okay wono lende Zone 10 na Zone 11 no nyiwe tabali mibaka bwatekerere sana tigato chakirabu chinsase kira chakirabu no tinda manyekerero negia bagale gatebe second payment second payment bonus inkwe bodi torrent wa Zone 10 and 11 bakorera Zone 12 bakanete less than what we paid batali go complain Zone 8 yakanete less than into batali kolera na Zone 9 ere much inside kotobua batara complain maybe entongere to differentiate between politics and farming okay abuno to kuchakira siasa nero ya saliri ulimi no not such think ote bana siasa ya saliri ulimi ko ebiasara mabiko anda igoro byandanse like this financial year yetu akana I started telling people January na batebe tinga biasara mbiri biya baka before tutara declare bonus na tebe tianto na biasara because inkora tole bunoko obogondi bwalenge bunoboni bwalenge so I used to prepare people in advance lakini ngeliba onjokire bononga we need money okay bawo kabirongona no bono because ebiasara binkora tole echa etu onetie at $1 ekara bantu ba east bale koni at $4 east mbara bya east into chia Mount Kenya chonsi yani to chake korumeru baka Kiambuga okay para which I have up to date average ya bakoni $4 if I can give you the statistics because I have it here ya bakoni at least $3 average ere $3.08 yeah into tokale koni average tokoni $1.07 that difference China ya mukire ntone kamo roche ntokombe chibese chibagwa karne chitogwa kana ngiye kogera mo aba bale mucha unakuwa baba gaigo baro bakonie yabo $3 aba bande baoni 1.5 $1 no chae nyebeka nga style toko handle chae ntutweka abantu ba east ina ote Mount Kenya para bo bairete chae ne business that is serious business they are doing kogo cha west yere se toga iga ko chakira kericho paka bonandi mande ntuto irete chae buna gento kende yonse yani
umuntu agotore chae just for the sake of it. Multinationals iyo chire west of lift bari bagocha baira chae neons no tole gotoburukanirie kabichime iyo bako imuki baira but east tebugati private factory no na yam it is KTDA Chonspi na igo yani gotatore chae beti yanjero asta yo next yokoira ogoitera. Lakini wano iswali ilikuwa liretire maite in conflicting interests. Yes. Bado igon turaswabu ya somo chando ya sole Mr Vincent. Yes. Oise kuligiro litangani abalimi omubwate tiga turagamba bona aba mubwate bakuru kuba KTDA because inu Kenya Tea Development Agency Holdings na ramukuru kwa mubwate standard ino mogotole chai. Yes. Abere nenkoro. Na bali mugondora bateba na abere nenkoro bagotora. Ekera muguika majani ya mugu yaburukani na aba private partners. No, bono maite aiganto bugatinga mugondo ria stoko le mechae ase montate neye nkoira multinational neye nkoira KTDA neye nkoira base mara echa monta go chotoro parties kogo ikose ne buying center ya KTDA ote yo monte chai nembe osenyerosi agote ikora buganga ya senari takeire bugate demand bona into togotema koira nga teato irere fair egera tonyori chai. A factory like if I can give an example, a factory like Nyansiongo, Nyansiongo Yaroseti is around 25 million kilos a year. But if you go back last year, you see it around 17 million. The difference in Nasaro already because chinko chirichirichiko tumeka abafanya kazi mbalimbali next maneri ene losi go cha somo ni automatic. Fixed cost is in Chiroro. Yes. Difference one echinari ko baroki. I have statistics here because in Chengo Tara event which I can prove. Like this is what I had been showing people. Amanto mate babugatena HI bugatari gorielimo. Chate bugati gorielimo. We can put HI ga ikomontorio go choko orate beneye. I'm giving you $1. Eyende I'm giving you $4. Okay. For example here ene statistic ye factory chons picha KTDA e factory ya tanganete kurukuriri you can just see here echa ya baba oneti $3.67 average na ikonchire ba oneti $4 nchire ba oneti $3 something ega chocolate e average ya $3.72 but you go to Sanganyi Sanganyi na ere kale almost bottom parties up there. Average ye cha ye toro chini ngatone this $1.48. Lakini cha na ya much factories. Ngere ntara understand giga se average ye. Ingese echa yonse kwenda se kyombiga KTDA. Abari mibali ba Eastern Western bonse no kwenda KTDA. Maybe umwanjito mugina baratake kumanyanga a difference nga yego cha yarwera ndo chenga bado nturamutenga a difference. Echa ye kereko tomukorwa. Inabatena it's 1% echa kunywe ku Kenya and 99% echa itogo export echa ekartwanya tumire ekwanda yabe kwa ya ene ya Sanganye ene ya Nyansiongo ene ya Rukuriri chonse chikonda chiabe kwa erainia yamo baru sambo syakakagake abantu bari bagocha kugura chibekire blind rigo tobekire ene ya Nyansiongo ene ya nini bachimanyete igarende tu ba test echa ile karaba ko test na audio test ya gotebanga eye nanya ile out of 5 marks na ile ya 4 eye ndena nanya ile 2 eye ndena nanya ile 3 that's how they test karaba test 3 ba ma gotebanga eye na 4 marks chibesa chia energy eye na 2 marks chibesa chia energy abantu ba east baromba rostiri etri abokare echa ya bana beta inde auction ogosangyo muntu oli okogora gosengo chi Pakistan chai taraika si auction ya gotebana ngecha ya Rukuriri ose 300,000 kilos etaraika auction onyegora direct but there is no single factory from west ekoni cha ya direct abantu bari invested a lot of money as a marketing more than us. Okay. KTDA etakeire abana aba bose nabaye I think mubwate 71 factories in Kenya. Inki mutago chira so bugamu.
No, you know, ekero tokoenda kire ntonga mokego korwa basi I can say. Lakini ekero kugura nayo utaite kugura twatebire gwachira se echaye na benga matoka aliko ile chiro. Inche nyabugatonsi aya mbugate na aya na ye kaseni yane na aya na ye anti yane moinoga. Ndacha inche nayo gocha kugura chora ye anti yane ngo gotabe na ligori ye likwaruga igana lyoko ruga. Okay. You choose ogwakana buna kwara. Kwa boli biya. Kwa boli biya. Yes. Igo turaigwana ngana bira tukimurimi western bona tabuga timuchanda. No, to some extent. Ntu abwate challenge. I can tell you now. Ntu abwate cha ya 2023. Etaraoni kwa bado ere warehouse Mombasa. Ya 2023. Ntu abwate cha ya 2024. Ere warehouse Mombasa. I'm sorry to say, ntu abwate cha echi son 10 and 11 ntu abwate cha chintu nchirueto. Lakini chi son nchireba na son 9. Nebwate cha ya 2022. Paka bwana igere warehouse Mombasa. Zone 9 ni njiri chi factory Bomet County. No, ekaro wate. Ngiye kogeri cha yutara ikechiro. No, ego ikechiro nabo echa echiro. Omonto kogorobora. Yaba kwite drone nandi yakaraki. Gere ne warehouse. Ngiye goborera irigere ni bad quality. Yes. Nabo puno goika nabo ekare cha ire nyingera bago ikonyo tutebo monto ochora chiri atagete. Wasanga tachoretie yane lakini achorire yo oli moin. Pone chinde chitachoru chonse chiko koraki echikwira na back to the warehouse. Okay. Na ndichira na gochi auction after 2 weeks. Na bochikwira na gapaka mara 10 waje kusanginga chekira bona simota iko chire chiro mo gochirigeria omogori achigore private. Nekera gochigora ngisi bada bari mimbaga sene gotora. The same irigira ni bwechiro. That's why I'm telling you. Na kinare ko batebinga maybe as I sit now yo tokor echae ya bere nyinga se market tanie kriye market ya korteki etagete ekira karongo to affect kere asa mangana ya magori echae. Number 2 chisege nchire chichaba Iraq Iran minatwar go chichai chinyinga Iran chai chinto ireti saiga as we said ntu ana koira cha Iran. Okay. Mbona baracha bayigore kama bako igoro. Okay. Echa tu akairire yakanya to koira mo roje ngombo aiga Sudan. Sai ntu koira cha ijo. Nande cha ba na bal kunywe grade yako kuna PP1. No ke kwameta Mombasa. Nkabane kia East, nkabane kia West, no ke Mombasa. It affects. Nande bune cha iko na komenya matuka manga se warehouse. Ona ligori ya iriko na karaki. Sarika. Kwa tebire buneko na kobere ya warehouse rigoriria sarika asare ira ni romurimo. Yes. Bono inchendo chengu mochandura soboni tigatura chakira bono twanjira nenga kikurumu inaiga buna wachaka wateba quality HI is the same. Ande kwacha wateba inaiga wateba nga ntumuina western ntubugate private entities chigendete kubarwani nubuna KTDA. Echitigatura chibeka side sachinde kera mugumira nese chire ya Mombasa gwatebire no chire private entities no by created a perception bakecha ya western yangu. There is no perception. Nabonda abalike mwezi gwanja even today yonko balika togende KTDA ntubwate testing room. Brian ndigo tiri gotebia tokanda tori chi factory race 4 from east tori rukuriri echitangaine na tori chi factory 4 tori gusia yemo na ndia yemo kericha yemo na Bomet yemo. To Brian ndigo tobeka chi factory 8 but abigenda garia out of 8 nchorere amachani yabunariga nchorere aliyokorra mayapi onya number 1 aliyokorra next onya number 2 aliyokorra next onya number 3 igonya iga max igo pakokore kokokora nche because na called several times yongo bekerwa ke yane korokusanga nyiti factory wasangi out of 8 na ile factory yane korokusanganyi number 8 kige koigoru korunse gabona aria because whatever I was testing yo kiaring blind na roche. Okay. Na magosangi number 1 2 3 na ile rukuriri na ile imenti na ile maybe ndaruge yere ngumbuga iga na magosangi gochakira number 7 and 8 na ile gosenya nsiongo na ile sanganyi
You see? Okay. Well, that's something. If you find some time, we'll find. You will come, we test. Na alia kereko kwa Mombasa. That's exactly what those people do. Okay. Yes. Wanchu muri uri nigotole na Vincent ari. Sitogenda te kwa negoro yake meligie cha ego tuwa cha kira maswali ya manene. Anene mono una watebire muchando ulese echiro kogorwa kwa machani. No, but there is something you asked ntara iranilia. Kwa bolina wahe abaremi bakanire kibesa kirense. When we came in 2021, 2022 to akanete better. It was fair because we kile factory nja akanete over 20. 2023 kile factory nja akanete around 30. 2024 kile factory nja akanete over 24 shillings. Ochigore chia Nyamira. Egen tonkere the former CS yori olengora roko kumunya. Na begete ntu twari koroka na self price yani a floor price. Abegete na chae terikogoru less than igorieri. Akabeka na onye kogoika osen $2.5 onye muntu tayo kogora atitis diali cha yirane. Ekagera tokanyora chibesa those days. Tokagenda ige gachega ikal last financial year buna twakole tumutinyo nane. El surprise yito kaboka maambi to sangiri rubaririkira from the Ministry of Agriculture. Diarusiu. Bantu bai aba bunge baito mbana we swana nime patrose babu lite listeners to why el surprise ya artaki ya rosete hu. What is affecting us yokere beyond in Chapana Vincent. Okay. Because ingisa kanyora tati surprise ese ko irana today chutimbu atinguru chere ni surprise. But a member of parliament today, we can stand on. Everybody want to complain all over that thing to work and to serious. The answer is simple. Let them go back to parliament today. But I will surprise you. I go to today. The following day, the Mondangrigo I can give assurance which is our menga. This financial year, there is no factor from zone 10 because I'm here maybe talking as a zone 10. Teyera can less 30 shillings. Okay. America ni kere more political than farming say. No, there's no politics in tea. Tindo chinche. But Vincent you abana siasa baito bago chibacha imme ekere pona siya beirembe. Na ende buna bali macha kwa kanwa by next week. Because this week. Baby, you cannot see. Na ntego chakara montonde parliament naenda kwenda kubori yake. Okay. Bwana bali wanchi tokebori sahi and we insist paka tonyora lichibu. Na lichibu kanyora no kanyora surprise yari arengo irane because other people are taking advantage of into. Oh, okay. Kira whatever advantage I think wono ego chaka kwa conversation il twirana back and forth twenda bus twirana. One goodwill ya politics teyo because the government of course nature policy chiae nerongo chere ne regime mu amine kera munya alengo abisi ne regime ya lenge ya Jubilee woni kantu bugate ya Kenya kwanza and I even hope nge president yere asoborai ye guru zone 9 wana zone 9 muko ibaga bano zone area guru zone 12 zone 12 ikinege ntukibwene tako fast track kumanyunga ki lirube liriende lya lengo ro lya liko bae chinguru mwensi mubekere ligo muri regulated bono mogo cheche ligo Mombasa sana ikile kyote ba aya iswali ndira kyombengerege guru kwa Kenya Tea Board kera chi expose chi abere chi gokoru Kenya Tea Board ne register brokers muchando no Kenya Tea Board na ko control KTDA as we speak because kero mole minini wagenda te goye kankali ya baba director iyo tubwata chi broker 13 chire Mombasa not a single broker ka ekorukorua west of lift Chionsi pia chikorua Mount Kenya Chionsi pia teye koruga ali no neya na kiyo cha yekera na ranga ntwe ntobuga ati monto ogotorerera mutuari togo cha marketing nto cha kira head office KTD tomagoro atanda go chimoino omo gusime pio go cha next katiabo no yora toko kare crack okona gotomu chi file gali go leta chi file okay
ntobuga timogusi tinda ko beko simo yes tikamkwane romogusi because in cham here representing abantu bane bagusi tindo chimogusi yo mintole samwe ariga oyo ndarorore next no yo maybe okana ko tomu file igobo nyamasi obo babuga tari Mombasa wetere cha yabakoni guneji broker nande nakwiraniria goodwill ngamba manyane na barabu kemanyano ekinko bakonya kere puno bakonya kere liboli ndiraiga abalimi abaito kona kolera bale bachenchi aba director korubuna tuwaki na we are aging no na yakera maybe kwalenge yang kwana kwabere gukoigu aba director because echa yachitekeja gaiga 1902 I think yes arabelire twara barayirendire kwikira bono iga aba director baito moko ba disadvantaged maybe egera mu ikaga yo mukomerana no mucyomo nga kwecha because davira toke na mayegeri yaba director baito ndulga tabanga they are not up to the task nabego toka ngali na babako gamba no mulimi buya lakini kirego ika Nairobi ko present ama chani yo mulimi yoli egera chikogenda koni go yabo muchando okuira ni libori lya Innocent kwa kwani ligoro ya Mombasa gari ndundu bwati muntu ko West gari maybe policy sinchiro chikogera muntu tatuka gari gose obukateri bwichiromo nchakire maybe yao I don't want to say nande na irore irente ke boire wante nyansiongo say no abanda akagere go ai catchment ya nyansiongo koru there is a time aba bunge bachite ba bari goeta ko confuse chabale last year I stood ngakwana ba I think abantu bakambata chikiri pikaje they circulated those scripts but those things they nearly killed me so echa ne bugate obokateri obanene I can tell you for free obanene bo komi because yantu bako control echa Mombasa it's not even KTDA iyo to bugate na Tea Brokers Association na reko control echa na ende ko base Tea Brokers Association igne family business ko qualify ko be member ego toka toli moremi to bugate chai na lyo qualify ko be member. You can just imagine. Number two, kwamboli ego yaba director maybe the weakness of the directors. Ngisa ko ta ina mo director echa ibuna ya rumokondo asomo director bwate chinguru anda kwana na bali mialia echa ribuna echa ya soy gali goro ya soy factory mo director tabuga tinguru yo igoro ya cha ino ene second year punego sieko tabuga tinguru enda yonse because antu bago sichimana cha chiria chirine chimana cha chitomira na KTDA management service echa ibunego ika Nairobi ya bunego tomukanda Mombasa direct asitayo mo director go cha in between puna ya tumukuru factory ya anda Mombasa KTDA head office ya management service ekonyora esirio nambe liye chae ya rocket liye broker asitayo mo director go no ninje there is nowhere I sit here in Nairobi asitayo nkonyora time na ngende ko negotiate ne paya echa ko gole chae ya sanganya nothing of the nature. Okay. Again, tokera benkelinga nyori advantage that there is a trip maybe going to Pakistan ingimo kebichani ingende bakasanganyi bono ngewe bichani imbo ase pagi ya name rinko iramata na kebichani bitest yango kugune biyabire ryo kogora kwa nyora sanganyi lakini timbu atiene direct impact te yombu atene nga I'm going to market my tea na roja bando bakatana maybe to achora taba direct bali week but I'm making my mind to resign so that we can get people that if we can get people who can come bakore buya na injiro muliminde nyore chibesa chingi yankaria I can be very happy. Okay. Lakini asitayo model unless to change policies today asitayo model direct to koikera nga you are going to sell tea asitayo koikera nga bago tena ba direct balire chibesa mo director to go sign check no nye anything again to mo director assign ne resolution or wait reason singa chibesa chiende chirusi kuchireiga chiende chikole bintu bikoro ku APCD yato mu Nairobi procurement chikokoro ku Nairobi kai. Okay, whatever abu kwere to that bit to already igo in between
ase body aba director ba wikaransa ni kiombigia KTDA aba director ba ceremony. No, directors are policy makers. Again, to back in policy makers. Oise kuligerelia se ntobate management agreement with the KTDMS. Okay. Kartobate management agreement na KTDMS. Kila bantu batairia se bako kolegasi abo baike. Okoni wechae na ko market wechae tarigasi yo director. Enegasi ya KTDMS. Okay. Enegasi ya yokoni chae e omuri michibes. No mo director ne rate binga policy making. Kende factory make policy okorere gabo. Na inche na ase management agreement na inche chingurujia na inche bekire na okay. Tuagotomire to KTDA Holdings ejere Nairobi ga. And all represent the factory H6 or make sure na whatever they want bakanyora bali. Echichai chiaba nchengo ikagari na manyanga chichai chiaba nchato metu auction yes. Again tongere factory fulani yatagete. Ngiato metu ora yes. Factory fulani tebuga mu manager na to metu yes. No mo director yo kare ground. Nere gasi ya yengelinga arosi policies ali factory a make sure nga ebintu yani day to day biasara biye factory nkorani bire egari yachire esoni yaye because mo director takuru soni yaye achiche yani because ntobugate sons. Okay. Tugenda tugukwanira igo mwancho murigererie semambia bono nigo tuli na Vincent Arisi agenda tugotoresa iguru kirye korekana ime ya KTDA na abarai bali bakurukwa ba director na nene mono ngakia machani itakoniwo airendo mulimi uliskalia no genderete kuigwa enkwana yaye na arabu gutume birengereri bya gase namba yawe eito studio 0788 666663 esemambia bono tugenda gukwana eliotorenga iboliria ondire lieli tiganda rakubolia twara kwanire gwatebire mate nchibonekera na ategereire tingo nyara ko bago koroseli assumption but rinde bado ama bagana atigarite mabu missing gaps chirintanya ari goichori njibuna innocent maybe umurimi uliskali kera muragumirana na RSA emekutane moko ne mesangerekano na mugo discuss gwatebira barai baito bago chabayiruka lirichinga gichiria chibonus chia sokire lakini mangana aga uchaka okea na ande bategerera nanga bintu mbire na barwara push via legislation biraba can I tell you over that igoro yaba maybe abarai baito and specifically I'm directing this to a governor, a senator, mo women rep na ba MP tutiko mo MCA turamutika east rogorogaiga yababwate caucus yabo Meru ebwate caucus yabo ekumirana na aba director bechae every month kogocha Muranga ebwate caucus yabo kurukuna Muranga caucus ekonyorana ni governor senator na ba MP ba Muranga kokonda Nyeri the same kogocha Kiambu gaiga the same intuko tukisi kokonyora ngomo bunge na mayata ba director ba lesi ya Nyamira Nyamira ntobwata ababunge North Mugirango Nero Burabunero West Mugirango Nero na I think we have around 4 Nyamira na Kitutu Masabanero e governor yeto ya Nyamira na bora sangite maite mu director wensi we Onyamira bari na bwanto tobwana ko chama na barabo tokwana mangana ye chae amaswali ari bakuboria I'm going to talk about facts in a key like now onyende tu anyoranira barabo I can give them facts in a key I can walk under parliament argue from this side iga na batoko konyo which side yende can I surprise you na there is a tea auction ya kabere bwendere tako igorwa yetocha ko igora kericho angabona igastoko buda toko kwana Nyamira yachete patiriria kero the former vice president kera achete kericho Rigathi Gachagua yes to alikorie at second auction nga yego chikobekwa ya west of Rift gavana yeto ya Nyamira njarengo gavana yeto ya Kisii njarengo omubunge orengo right na omubunge Cherusa Mumanyi na Patrick Osel okay Kagera Nyamira nero yarichoka bagatigati ko Runandi na Kericho na Bomet baje Nyamira ango no nko create tu adenge employment Nyamira okay lakini aba sigisi ba Kericho bakatubwa Saudi aba MP ba sobo no baringa bonsipi
egavana no yarenge bakarwanirire gente bagatigararayi maybe ngoche muri mwaraira na mwaboli na baraya babono watebiro mugavana umuwimerere po mwe senator no mwe MP ngoche muri mwaraira na mu mwara bariya mwa batebinga tutagitemo konya bari miyaba tutagitemo konye echaye yetu bueno na barabuteno matabora akero monto mutari free como a member of parliament moikera na bera kongere lakini inche egentonda atebenga twara sukumanire na no senator nyamira na sometimes ere na nairorire ko sineria gatatu I normally tell him something neira 1 week ngocharo ira na paki okaraki okore follow up okore follow up lakini den keringa mbari okora follow up paka to conclusion lakini ere ngo ikale onte ya bari na chite kubolia na sangire nte kana karo ke fuata forces chiaye gatora kitigira buko akaraki igo forces ijira rogose titati gutumikirieta yani chinguru getenchire somewhere chigendete igo bono maite kakia mona arigerio mugano okamlesh pattern ari goteba ngakiende nga okonia gold igente ke kwanda ne family igento nabere shock tingelinga abantu bakonia machani babwati machani banyana a condition yentangani ko kwancherwa base Tea Brokers Association totwara machani totwara mugondo chae omai gwanchiruka bo na igo igwete na abantu bari asekwenda abantu ababibwate they don't care because ngora baboli tole I normally go to Mombasa and ask people onyora chiproka chiria oyo gotarire gari yankapi osene F8 ngoikanda orana nchen kumina umolimi no chandegete because those people are rich into chete no yonde into chete eti convention ya lenge Rwanda last year omuntu oyo omore broka kaika Mombasa tana korra chae mbese nari yako imoka karutu imoka togende omugondo bwoko chikotare chae ya Rwanda ekeregete mugondo I was very happy korranga na lero for the first time nari narorire chae mbese wane kera rocha abantu bali bagotore chae mugondo batwirira makubona this is how they do it nakibago kora nakibona umuntu akorora mereririe muri gatweterende you can just imagine lakini wene aro tenerete chae ine science ngoli faira to tware chae na to baya muri gatongo yes so my take a good Vincent I think this is a deeper problem gwetani ndenda ba director igen to kirikiri ba ku time updates bate yo murimi twire ta machani atwaye ta butire warehouse taragenda bono rende gente ke muri gokora kero kingi no ekyo inchetinta tiko bekera abandi just Vincent I want to murimi yo ma keno ne simia tebenga tena batebeti admin going round paka no na bangina na bateti na tisi ya bangina kwenye totara dekele bonus timo basa kwenda kusaba loan chutindo chibesa se chikare patirenda karutu atanga stage chinke chia togete still tetanda against me okay paka sawa te omuntu yo no muibyo ibire chibesa chitu patati na so atako batebi January twakorire chipisi chiarenge chipaying center committee chiarenge ase factory yane I've been telling them na omwaka oyo ebyasara nebi ampaka na taite ko bayimokimba ire Mombasa bachikorore chaya base akortaki asere okay paka nero robone saundo chibata ikolete shida nero ntaite ko call from Mombasa nyira ni sanganyi mbaro kinga you can see echaye rike ko chakosarika inye blend na inde ne chaende ebe sama fresh eti wase edraya ime kana ndina kuira ni mai echaye yune chaye rwete mugondo kusina machani yali yangiru echaye borongeri ya rure mugondo ya umigwe kusina machani yali echaye kwenda Mombasa ne chaye yo migwe yabaira machani na machani yangiru nindo chenga reaction sinchiroro tigatokorega wancho muri ritokondo mutumu kumusini tokoirana tujara ko batokoenda gukwa na Vincent arisi na machiko kora kiribabu na nde tubwate chisimi kurwase umurimi aye no murimi to gutwakira ototebi no murimi uri otari murimi renda na bogora ategera umugano uyo sachindo gocha korosi birenge biyago engakiende ocha kototebi ngandi uraje gusimika lakini ogototebi factory yage sere na namono nkikerio taite koboria egererende nigwete nga umu director gose umurayi uyo
otebirenga ere abalimi bae konye ngo batebia renga bintu mbiri burunge naruche go leri join the statement to koirana yaba director bande bakwanita bagateba ngo mwaka oyo barorire bintu burunge bira ayane Soko TV murobere ne Soko bwakira Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Nugalite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika aseduka Nairobi copy machine solutions bwenyo rech machine ao chigotumekasi chobese na bwega chinsemo chobo inchoreria ligurito neliokokera nigotokobera ekero kuagulire nigotugutuka samagacho atembo house lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakire simi ase namba 0700259909. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Wancho muligereri aigane Soko TV murubiri na Soko bwakire togendate gukwanera ali atunge tobori mibwe China na mono nigotole na Vincent Alisi oyole nando mu director. Yes. Korwa sensemo ya zone 10. Zone 10 igebwate chi factory una sanganyi Nyansiongo Nyangoba no chiregati abune chindere ndo mwancho muligereri anda mono togendate gukwana igoro yake meligecha bonus ne rero letese kenyoro ero lete asabatu bagendate kubolia boli gosaba bagendate kubolia mabolia mange nindo chega igoyo kurunga bwakire Lewis Korubo Gichora muulize huyo wakati directors walienda kwa Ruto waliongea nini na mbona kila director alinunua gari ya 2 million na walitoa pesa wapi? Vincent Ndi one maybe timati aba director wakabuga atachigari na timati osekara wacho rumo director iwa aba subjected to poverty tinanya korora gente okay aba director egente kinande nakebole tukunande nchenko beke example kebe ya sanganyi nchakara nga soy factory na abagate chigari cyane not 1 not 2 okay omo director ndo tobuga tororo uno mo director the vice chairman ire sanganyi ori no mwarimu ori kira na TSC na enda bugate bake school yae a boarding school na enda bugate quite a number of students yani monto kabirita bwent ko goragari na nditinda ranche monto ko gari nya kiro monto ndo cho bugate gari ase bari babugate tari kiro mo director bugate because ba director bana 36 of them nimba maete okay abando che babugate chigari baraba around it's half now baraba around 15 nante yesterday bagorete okay kiro monto gorire gari ngarite yakoriro mwaka omonto gorite gari recently yakorira ngemetinya tatenaiga ne 5 months iga okay lifestyle audit ngibunga chete ko gamba dumuraibense mwa mwire teme chande mogo face no mocha you know timati osekwana ka state house state house yakaroko genda yomo bugate agenda ne ya chiba sanchiro chiasirete 2015 chesi and mbiro bank eria ko corruption ne chibesejo
chiabwati we a check to cheta koyo of which we have been given a check ya 2.6 billion bono chiwa se chinto bwana tako bakana lakini ntora nyoranga bono abali mibarabo matenga e president ya to achibesa ko ingo ya ete to be specific because buna intesanganye ya to bank na family bank na cooperative nero kana nyansiongo sangie ego bank na DTB na gosena equity lakini bana bali marabo karba igwete chibesa iyo maite na chibesa chetu cha kartaki chia sirete rio babona echi aunchire gwa tarete cha yo taraka mpaka sai awatene president ya kartaki yaru chibesa chini chiang chibesa chini chia bali bali ko bank na Chase and Imperial Bank Chase and Imperial Bank president yaruete go se Central Bank of Kenya rikavete kurwa se banki ya gwete tari president yaruete line insurance iraneti okay kurwa sanye nganyi T Factory keborora buying center no imate kebobora gusin kebobora I think kebobora abe abukare Kenya Tea Development Authority niko yarenge buya kubuga Kenya Tea Development Agency aseki moko nirigo liriense tinde tiko gende liabolire personal no bana eli ba kon liriense ria cannot say chutari a market demand ire boy liete liria cheteli koro kwa Kenya Tea Development Agency Holdings liria salie legal nikine kiata tekoboli se you know ekio ekarutu arwete authority go chia chenzi tari yesterday it's back from 202 to date yes okay but egento kera konye echae mostly ya west of rift tatuale price stabilization fund ego step price fund yani ringa chaite basa kon gulestis ke akabaiga chibesa cha sangie ekitinkere samu ya kiarusigwa kiara akana murimi twaganya rigori ya karaki ya magoshi nara igo gateba interactions ngora ligeri nara gateba bwana director talia sobe we are talking of lifestyle audit we have seen some directors they have changed their lives immensely murimi kagendete gusumbuka no you know korangilia lifestyle audit kwanza njali we start na inche wachake naye banchakire na inche like inyore na ninda angerie yes today I'll be very happy to go and clear my name okay yes totaragenda twateba bono twara kwa ni structural problems KTDS gazeti ya The Daily Nation naralera murwete ibirengeri byino ngakia balimi abaranyare ko babagukina igende gitanga ni mwareta igende kurunga memoranda yo guchagote yabalimi basoyese igende kurunga value addition farming ubuli miboko mento boita lakini boito bona babumenta nje naro lenga muchando no kara ali mumbazo ruwagindo kare mumbazali na ndero ra test ya majani ya naba yellow nyora tiro muchanda mwate abanga tea black CTC yes CTC okoranga kerengo kiagyo kugurukia chirense across the global market kote mora bali baino bayo yes we are na kioro abalemi sai the black CTC ligo liria yari andata kwa ndanse okay abantu bachi abanga basora kwa value addition yaba con orthodox because orthodox nebone ya nyansiongo sai it fetching around $4 okay lakini black CTC eko fetch around $1.8 okay na bakora igo value addition nero next the next destination tosoro to chetuligereria operation cost ne bintu binde bikara wese chi factory bagateba tiatura igwale soko TV bwakire ngoto kwa na nere mambi yabono oyako rukuru KK08 na 75 na 75 yandra wosi mchango boli ane renda director mbali we soda ni asija ngiyeko wena karwa ko boli chikura ndi wako rangichi bakora ki irorera nintagetenyi wekerengera likia ogekara liboli rineli nene mukataba karwa ko boli chikura abagweta na chichiro gweta bagweta chichiro gweta bagupura abantu mu director ako muri mpaka si okay
Machigari jira abantu aswagwagera chikubiri tu byechikura. Ono. Nonyena soko ikaba. Eliyo giri ya olire igoro timati osere TV rikare igoro. Tiganda arago tig. Mbate abanga bakulika abantu bali babagere chikura. Ngiri yako radio yako kore tanonya mbali kwa sana ni sama ngana yo boni bweja. Okay, sawa. Mbia mone sebirengera libyabo. Soko TV mambia bono ni gotogenda to igwa hello. Wakire biyanga kyokoro kuna ndeng koru factory kyokoro. Oyole witi ko factory ane gianjore ti factory. So bali ane GN19 number 241. GN19 number 241. 241 Ngo bolyo mo direct to you ra bwe kera ko to teria na ro je no je bona ba direct ta ba tu achora. Une bona si achora te ga ba go te gari abande ti propose si abande ti firita ti gari ti wo 2 million. Ya chore ga ti ga manyete. Ngai ti be ti ba ru te ti me sara onya ba mu ti aba to chore te gamira amba na ko gora gari. Ngai ya ba direct ta ago to ngai na ngai ya ba direct ta ba ru te ti be ti ba go te gari. Okay. Apa tadi ngatamanya sih kebula gian jole kok nonya na jungu sa orore apa tadi kita babaro ne pona sia kita ora ko tijigan. Okay, biya mono ne virengera biya ke sema biya bono. I think buno ye buya gadi. I can just answer egadi ya goteba ne fielder. Mo director na ali na indenta ko kwana because I know abana abane bons. Mo director gian choro ko danikan. Nero gorete gari e fielder tari agorete yesterday agorete oyo mutinyo karengatore ono yikomi oyo mutinyo 10 agorete gari ayo mutinyo 8 okay nari agorete gari na ndenche muirete Mombasa akarwe deposit ya 430,000 akabeke deposit akaiwe fielder yaye agwakana kire kwerende okay number 2 nyuma atarachorwa bo mu director today abwate chigari chaye chikanta timati chiro chingi batachirochereti okay abwate chigari chaye chikanta ibere as we speak omomoro ina abwate chigari chaye chigokore biasara biyaye tu echiro chimba echiyo tachiro chinga na abwate chigari chaye ibere atarabo mu director ne yabwate but what I can confirm to him a deposit ya begete ya 430 era na begete deposit and is paying monthly ko ruase salaries chayo mwabwatenekaniwe na kera mukori gichikura ngorumura maki lakini ndagateba samaire sawo gakwigumuta ite kunganya kurua asoboni bwe chai na ndekera mwaruro robon twaratigire chigari because ine odite karo bono ngolika mukaraba iri baino mwatiga golika rende abantu abanza abagateba nonye no ekera mwanyorire gasi mukare kwa de factory muko bali okorika karokwo to koriko certified kilomondo na ekiroge kiba director it's purely political ekiroge I want to be open and transparent to you netoka na nchengo likanade oriole gompinga muina etoke na mabakare ngabere ye driver bona twali gopingana komo omwana no yongo chandike gosengo liko yobugo yon supported because this purely political. Is political. Yes. Okay. Nabakerego. Yes, nabera ebono nere ka tarike iri mwana oyo ndakarikeru. Na webwe kaine ngan yari gotoka noyo irete nere ari kurikero oriyo ndoro musani oyo. Okay. That's what no mara. Nara ukurukunga Franklin Gutwa agateba ask Vincent to clarify on this. Coming of private tea companies has reduced the amount of tea which goes to KTDA, meaning the tea which KTDA receives is the best. How then bad is marketing? Whatever chai yembere ko irwe se private sector akakai gormugo bago choberera igako KTDA na na kwakai yegara tabange echiro nembere go chiasi bali bon ebintombire we are matento bugate chai ebugate ebintange bitatu which we need to consider cost of production the cost yokoro se chai let's say per day it will konyora around 120 kgs per day twama konyora e kwanyorire ngiya lakini kwanyora 50,000 constant cost njire constant chinko chiri mwari kubeke boiler chichenderete steam njire abafanya kazi mwabega tembali balia e fleet yani chigari chiri mwari wete ko chimugondo chikosangiriye chae njire
which means HI before itaraike a factory mwarosiri hasara gosene ya 2 shillings per green yani kire kilo ye chai mbese ya rosiri hasara already ye shilling kibiri koko chikonia or con less hasara ni wakataki kwa rosiri from the field kiroge ndete gukwanira boigo no natete go operating cost operation cost exposing ngire narora and is actually coming up whatever chi factory chinde ekara chikura chi asset chiaye wetera I don't know naba director nini mogo kwana ne green light bagora assets okonyore factory ere gosengusi umugondo webwe chingo okarumo bago Tanzania egari yamanyagurwaro paka Tanzania yekoira na bonus yegoja akabesa akagari ngegari ya chietoro ira na mafuta chietoro operation cost ngakiara mogandete ko mitigate tuchakere igoro ye migondo ye twanyanyorete yagore 2012 yes mekiremete bakandi bakagore migondo eyanyamira bono yarenga 1710 acres out of this emigondo tokonyara go access area around 410 acres echichinde it's occupied by the squatters we cannot ntoko tachororo area som pako Tanzania na Kuria aiga gogo ikorore gogo tena welcome to Tanzania ono emigondo yo tachorora abantu bali barambi chibunduki togochio emigondo tokonyara go access ne ye 410 twachire gotema konia ntokonyara konia migonde which means na sara tobwate eyende yabwate mete ngogo chikogora bone migonde occupied by the squatters eyende yabwate mete njachite ka harvested around 200 acres omo empio kusudi ganda kaswa mugondo aka harvest mete yaito igantara tena members of parliament baraona bara chama tanga bakwane buya sana personally I told them MP ngamate yimete yaito yabera harvested no tokonye no chuto ajiri kuligina orders cyo gotera ni mete nacho ntori koego to date nanya ko moigo no ambungo teraniro kwa obori sudina sudinki yako roko na chemete yabali mbane bono nche origin nche kwa parliament mbori which means imegondeye ngosirera 100% we might not naboto takonye anything because chitai tonto bugata yes they are there but megondo ntokareteki na bera to getali mechando ino buna bono mwa service no are you buying assets ino always no assets like land no but chigari ya nkokoratone chigari to kokora ga we normally do a solution ntunto bugata the expert of yokokora chigari yotoko likere solution from the factory to request that asanganyite factory ntotagete egari korkweli fukaria yeko imokie chai twatoma Nairobi ne bwatira butiganda araigwa ngoyo hello soko bwakire hello soko bwakire soko bwakire bia na niko gwete nenje niko gwete bodo inare ko boliga ngayore litangan tatebi ngayoberete yabutokire kora bekarende airtime ichire bono gendera kwatebore keramo kugora mubwati bomanyi mukoligi baba consultants services not that intobugati bomanyi but ndongera to economies of scale economies of scale ekaro yantoko tomago cha Nairobi yabagora iyo gusanga bako endo sento yota Kenya bagorera chigari go semi alimo egari ari ko 7 million wana botoka iwe discount tonye gore no 5.5 million esa uri ya economies of scale na kiya ko era tuasangirira chi resolution ko factory chonsipi tuacha because toise ko cha sanganyite factory toche kogora iyo tokogora gari ya 7 million lakini toise ko cha through KTDA esa uri kogorera limo na bya kona 5.5 which is a saving. Yes. Those are the assets we are procuring. Mwancho muligereria soko bwakire. Utoire. I think ibagendete na kongangana na ndiri ukwana tindi gutaka naba nakubutora kongendete gukwana. Tiganda raboriri swari muligereria boriri gaiganga turabike echaya serikali netokonye now that ekiombi ya KTDA agency tikiri gotokonye.
Umatebine bi echifuse chabalimi. Bali nkibara rest today tatia serikali ne bakonye. Of which ndaho tebino na beta bakonye buna KTD bakonyete. Kibara ronga ne bakonye tigabanyire to KTD to the government as soon as tomorrow. Nero tora matebinte yo bogimobono ko nyako patisha toko koraki. Toko patisha. Okay. But again tongere ndagote na KTDA it's a better managing agent than another. Nagote ine echanere ya 2022 etaraonigo. Lakini mulimi yara akanire. Okay. Ono igas we speak my factory sanganyi. Oyo no mutinyu komitore. Lakini mbono tokale ko ni chayo mutinyu saba. Okay. Lakini oyo saba oya akanire oyo na kanire oyo kianda akartaki. Akanire. Chibese chia akanire chin between yanga ichirwe tagakan. Okay. It is KTDA which normally pays. Mariba Geoffrey ateba HIG bwatego soliembe obusoku sana. Bono kira kware goteba mwarure proposal na bera toke maybe tali imwe kusena ino mwasemi bona KTDA value addition. Lakini bado inchesi naligerelia ichire kale Mombasa tera unlocked well. Ebe a fair playing ground. Una wateba kwara chiroro indo kali kubeka chani kwagenda na baro kwa ika Pakistan kwa magonyaro muntu kara mateko ra test yo bugakige gocha ko chali uche gogore na togende ende yellow results injiri chichwa obo yabwa value addition echa elia tirigo chako imoki win bulk elio ko egwa a contract moko sign a contract no muntu ko tena ndo seri if it is mushroom tea nero ko specifications yako tena gendo ro si chae oko blend iga ebe nyumotara nyorosi go blend yakake kwamwa oiro test ka gonyora nero ogotegenda rosi exactly like this one muigwana ine legally muigwana ine everything erekera koge okorosia no korosio kage kogenda like people from the east yonse pikor meru intugusi iyo tokorosia chayeito no anda gusi sai oborio murimi go somo director go bona echayeito ngaito konta igotebe lakini you go to Muranga omugabano babarigetie chiro echa bune akorosi eye bakorosi this week mba maite market kiegochi okay eye bakorosi next week eye ba maite na this week we are making tea for certain market okay okay umwanchu muligerelia soko bwakire soko bwakire kayeli yogirie TV ya otemaye gukwana kayeli yogirie TV okay whatever igo tokogenda muchaka ko sign contracts bwamo bwa KTDA na ndabona mbubwate meaning gochigosia bulete because bono mwachakira kwa independent factory yes you see as bono bwamo bogochira they have the expertise na bwate chi manager na bwako to chi manager ababa cha okore gasiye ne chi manager cha KTDA bono bwamo bwito no boko chikokoreraki boko chikochira but from there value addition tarigento ke kalera is factory te konyara ko kebeka the government must come in the county government mostly must come in yani support the factory with some money okay kobeka chi machines ya value addition okay yes whatever bigomba abagavana baitumba bwenete kubeka chibest nyinga so gukora marketing buna bona Nyamira ere rural county mwana mone kemerikera oreke ngaso bonge ne chai na bwenete kubeka injira kuna marketers bago chabo direct no sana a county government paka yeso anani imaiga because obole mi bole default obole mumbira nete as county yes bona bogo sangi gari kurukericho yareta machani ko ni Nyamira but intuti nkorusi cha Nyamira ingatachikericho bunango tachi bako na barigia machani ale banya value bakorigerera bari okabago tenga machani ya buno bwate gari yeme ogotoakana 50,000 and you pay okay lakini baramuno bago chari batara free mbali ko chachi bano ina nande eri boliana na bali ko genda sino ina si soko bwakire soko bizi bwakire ina pembe bwakire biya rangwanire muganyo y'umumanyi kuri nanje mali yanko ba factory umumanyi ukwaniri kuri nationally tengo boli motere kito yumi doira ija yunako eresa ija ikere ko genda Mombasa ella gusige kube kukando ne ya kuru no di aunque ya de kukando ne ya tokene
umudirector ekera gukora campaign niguo muntu ndikakugwana boigo yo bagukora campaign kibetana no mwemisi atari gukorera na indi manya kwiburi bintu bagukora muna bona bintu bakorete bintu bino no mwemisi atakore ase ubugima bwaje kibese irenga bakuria abadirector egera tubwati kibese kibakuria tumanya none kagokora ebintu bakugura kigali gakwaga nyumba gakugura marimo tuamanya na kibese n'ikinyinga akuria. Okay. Ara. Mbiya muno. Igoro aboli ne chaya gusiye kobe kwa kando kire Mombasa pon diswad ne raben te boli akare chaya kuru nyankoba asteye ko burkani ne yasanganyi chaya nyankoba ko enda Mombasa ne chaya nyankoba chaya sanganye ko enda Mombasa ne chaya nyankoba ya sanganyi so asteye chiko and church commit mutu ali kire chaya ko ende market ne lietali ya na nduna yacha. About the salaries of our director chief assigning abako an mo director tabuga salary. Okay. Mo director abuga air allowance. Air allowance. Ekara ikaransa any sitting ai karansa say factory. Na liago akanwe air allowance. Okay. Na after 3 months na ndo ego ntokero kune fees. Okay. Fees nire ekoba calculated through sitting chiri akanire or a certain percentage every month. After every 3 months okoraki. Okay. Or fees. So they don't have a salary, you can say that na it is a salary. Sitting allowance nere kaleko itabali mimi bari sana Mr. Vincent. Ase bitabu biribi chisabu. Omo external auditor ago choru na balimi. Ordinary maisabu. Okay. Ne bitabu biriya director simbaire a package ya. Ekweren eraria se bitabu. Turigo etani. Okay. Aba director baire TR6 and they baire around 6.9 total 7 million per year. So Mbaiko spend less than more than 7 million a year. Okay. Yes. Innocent Diana, for sure, after listening to this director, is honest. David Korwakisi. Yarote vile kwa tebiro mine. Ogotegereire kule no mine okwires. Which is the way forward? Incherere buspono nirilie. Not the way forward. Nili toko sababa le mina babe patient. Number 1. Number 2, mbara itaba director. Kibago itaba director this side. Tikabara itana political class na yarmo inoga na ki. Mpiri kiba ire parliament ya yamo. Eko konye cha ya West of Rift. Bato tebi erana nchekina soeto yono mwako gatatonde ina irete biria ya mo parliament eko bakonya igana. Number 3. Nabaro babache batebeiga because inanyorete bona the political class aba MP bonyo banyorete chinguru lero bakale gweta matanga imekobori sana na chiba chinu chiariro baje batatebina barabunki bakorire parliament ko make sure ngo mulimi oyo onyorire chibesa ne governor nero nkija akorire ko make sure that the chibesa chichi aso mulimi ngokora chireki ngo improve chire lakini if we can come together muna abantu bale buno mongino kora kusisira imbalire ko sitembu tochi chamo egere twa batebia imatege ntonkere ntanyare kubori lakini ntebio mo MP na bakubori aratwali chinguru abori korumo inogaria egere twa tongio model from that side ocha kuokera gaiga na bona into bako tuhoboa tosangina omuremio ko ihorendeka aba director beso kirie twarore na bana inchi beso kirie igona baraiba tutungatigana baro beso kie tuchamo na baro beso abaraiya babache na ba director baikaransia balimi babatebinga igegere igana ndini igana gatukanito. Okay. Jackson anyona koruchi nsemo chia Nyabugoye kale teliboli lya wirira niri agateba nkiye kwa Mount Kenya na Nyanza region yakonyora chiwe stretching tiganda ira iguyo nkiye agateba elenso ko bwakire. Halo akigo akiro malanira bwakire yanga kyayo goro ko mwako minta ngoro kwa Nyasaye Nyasaye kurukia mu kame factory mweshimiru kwa review mu director yo tutatiga ono tumaje tukuganyo mwana siasa aje gukora mistake usaba gukora mistake ekero ko make mistake oiko muntu gwe agaje lindo muntu ndama gukwaga igobona our directors marketing skills na jiba bwere te ko improve
babuika ni bari bande ba istari bagostura gokune chire gartoko ni bintu iro muntu gagotumia chingu konya. Okay. Igo bona aba directors bagusi uikatubaliriria kabere na qualifications yabo. Okay. Toro osemba buate relationship no bone buechai. Okay. Uikabatuale knowledge yo elinde tomayo commit no compete ne market chine. Okay. Iyo bono ubonere buya. Na debaliriria chibese chi allowance yo namadi kueba chidro tayanga njiwa koliyo muchi. Igate chibese ire bachire. Okay. Bia mwana sibirengeli bya nsoko bwakire. Hello nsoko bwakire. Hello. Nsoko bwakire. Bwakire bya. Boko anu muntu kungato agents magetu mlako ngokora soko mjinga. Ndienda atebega. Bata yomo direct ni kiabaire kiabaire. Lakini mistake ba kole tekere ba nyore ten shilling jimne ndura sombo go chitombe bwate 13 shillings. Sombo na agojabu 13. Iko bare ko ma bale ta amangana ji sumwana nchi. Ba to tangaze bata binga no to on 13 shillings. Okay. Umkhari uma ingitatu esingite yo ndingwate to karakini nanya kada kinja siringi nyada ya de. Amanya wate yumule minga 13 shillings. Yani kolere na ndi 15 was 20. Akirende buenere. Yonende aba direct abaito bari tu achorete yomanyanga. Umwana nchine ara machorete nando yorumure. Okay. Pamotete na ndi baira ni amangana ngaki ya shiki abaire ngatoko kora. Akani goma kibere me ni kya pagara mu basa kibero. Ngo to sana tora to ko to be kinti abapi amo. Okay. Igweto sana. Kwa gure ura teba. I think bia mana sana. Were ngo mangana buli stu chake. Yes, nanki tu abaire 13 not 15 or 20. Erine sabu ya kokoro. Mate eponas yeye. Abale mbaito mbara understanding ki korko eponas. To chakira orana eponas ingentoki. Eponas is nande bono kwanza na chakira mushahara bantu teri korko ponas. Korko second payment. Korko second payment how? Like kuna na gotebia if you ito isa ko irana se calculator to so calculator. To nde bono practical. Echa yeto to kon average $1.08. Ina karere igoropi. Karato waniri $1.08 times a dollar exchange rate asatina ere 129. Ngato waniri 232. Ine jere igoropi. Kwa bagera chikiro isano checha mpese yo chikoro chikira yamo yechaye igo yabere 46 shillings. Ige kiro eyamo twanyao ni shilingi 46. Okay. 46 echi tigatoro shilingi 24 echi to kwa baremi. Ere 46 less 24. Chatige 22. Chatige 22. Te 22 shillings chatigara. Turusie e cost yokoro si chaye. Ere shilingi 12. Echaye ya moiga e korose shilingi 12. Turusi bon asechi ga less 12 shillings. Chatige 10. Na bachi sabu toko korayo. Okay. Kari atige 10 shillings yechi. E cost ne ro to korose na labor cost. E cost yo wakana wafanya kazi. Ere shilingi 3 na tongoro 7. Kire kiro. Bona turusi yange 4 shillings. Less 4 shillings. Chiba sari ngoro chiatige. Shilingi 6. E chin 6 shillings. Which means nga toisa koni chai constant this year. Toisa koni at 1.8 tementa ko chigoro. At the end of the year. Nana bocha ko sangia bali bakolera, but these are the facts. Okay, these are the facts, eh? Tate to wange ko koro mo bali. And next year bado na bakolera. These are the facts. Okay. Ensoko bwakire? Wakire we muragia. Tengo mwili ya Mungu bwana. Lakini ko ba ya maji. Ona kara mo mere kitama ga chito ya kutia wapo na paperera mangana pia ira. Ni tayari ya ire. Chaya sinyire. Abangi bagende ko yetugo na maji ya kuru ende ne nguru kuba. Okay. Ay na de kubodi swali ya ile yo cho somo genyu. Ukiye ko vera kile bakto dime ya usini.
ya tere taba ni kugenda kuura bali mu cyari manda nande n'abadirekita bari ndi kumwe n'abarezi ni gaba gutunga nange metele ya jite kawani bode nango bona etapa sio kuura bali payo di manda sio nande no bali nande patenga na kwa ya magikite na yo ile ya igogono okay pia mwana sebirengera biyaho I think amarima yagoretwe 2012 ntuntu arengo no twanya na ntunku bo tore question yarana umuntu oyo chete kugora marimo Tanzania nki arengerereti chubore muborie no so kwimukanga ne meteri ugo chikosomba ku rwali orete factory the cost yo transport meteri era be 4 times more than no terana sikogaria ogore metakuru maybe mwana kumonyora mumubori abona buna incho yorenga orora nyagarama tayongo chikobori that for example naba barenga bande ntintete kumanya ngorenga oyo mbwenda takubori nje directly ga tayo igabona na ndo ikuchika na godik nkikya penete kurumaiga tigato chakira ali asitole to andera uchimutwe we forget kirikya beta yesterday to strengthen gochimutwe yes nabe gondoche abande bagoteba na arobe ingo chubare gutugore chae no yo minto gaiga goteba nga Diana ncinari gutwari chae enari gutugora ari gutwara ere taratwara lakini aoteba nari gutwari chae mugondo kwane nari kuyita kapie nari gutugora nere no kumuchera alafu aoteba gakini ulizie director hii pesa ilikuwa ngapi ilifanya watu ngagite riswari akuboringa ebeseye irenga yarenge umwakuri naboniga ya keire buna wateba ngando umwakonde anabura nyore ya sukirense umwakonde geko basita umwakoria iyo twari koni chae $2.50 average tokaon ko chano ari pakango motienyo kianda kuchakira motienyo 10 kuna sai umwaka tokotie ko motienyo sta tokasa koni chae paka $1 paka resale surprise na kioroche nga ya affected and ya affect mono because halfway into automatage okay this year to sore koni cha at $1.08 onya kende ngere go chikokoro in between esabu toroche esabu etwakorire gaiga miochisa te yo nande ndego chikoba lakini awatena ntosoga korate lifestyle audit ya band audit ekora acha kwanza ne factory na ki ebitabu yino na bie chibesere ngamwanyorata okay 100 billion kosa 100 million kosa 100,000 aya mugatumeke ye gakorega you must justify nege ntonki wakorerete igo ko iga banyora na balance ne ya kortaki e balance ne re okay yes igo nchase kwanse kente konya ndiya bali mbanja ko clear the names of the directors tinda manya ko se na ndena kebeka kale tinda manya se karana cha mo director igo na ba subjected to poverty na igo na batiswa amache yo botaka ina inde nyore ngabere igo because ina so eta director kin sumboget lakini abatena nchamwe options kingo na kugo na abantu bakona kutarama igana imono kingo rai mesidi koramu ni esa uri mata kurwa mayo na am very clean mambi na mambiende inchar do a very small letter ngende mbaire mbata yaya dikiyo liyo muyango na inche sauri no mole mindi na no konra mugondo kwane okay director ngoboli swali yo moedio ahana ruringa seti ya the standard yo kwane rigore ya quality na quantity to kwane rigore ya quality atotebe bono no mwakoyo no mwakoli etogote bwanga echayo mwakoyo quantity ya yaringigoro kubeyo mwakoli lakini kwanyara reduction ye bado nkabira se bonus atotebe mwakoyo naro egwe kirongo chakagendere igoro totebe quality bado chikirongo chichire komenta no mwakoyo nde ochonyere bade bonus irensi what I can tell you sai uptake ye chae Mombasa ye igokire ntwa changate mwaka bobe tose ko under with this because ene average na gotai which means this week ngokinere projections yo mate to komanya ko last week okay ngokinere ge gokina to wika $2 because echa last financial year to changate na 120 million kilos chicha ya kwa mete Mombasa lakini as we speak HI yake ile around 70 million 70 million which means the volumes are going down chiari wanta chikire rabo
giant menta mono nabo prices baka chienda gukora chienda wa appreciate chi wa appreciate na igura ba director bande chitete I don't want to be quoted abande basore batebanga this year might be better than last year to is a with this trend Kerokia can confirm to you that this year will be fair chitete to ke kera bono ke be better na bira be fair than last financial year. Yes. Okay, karabori. Dr. Mironga kuruchi nsemo chia inamana boikoyo keroni kiabo na gusi ilikoira nilikagirete atabe keroni kiabo nigekere kyao barabuba nyora chisiringi 13 abande bamanya kwa yego paka none chisiringi 3 egasi keroni kiabo ikoyo ne kyagusi kerine kangao kabisa bari basimegete chaye yemo ere uniform intuna bako sangincha safama insimegete chikloni sano nko ire e buying center yemo na ire factory yemo ekaro chigo sokia machani akaga go soki yani aburukane tema within e package yemo lakini obwate combination ye chikloni 5 no ane kara chigo soki rigori tago soki rigori no ri obwate uniform amachani ya ruwe taso mutoyomo echaire uniform iko ekwende eshida nero no na ase chikloni. Yes. Iswadia nene no centenary kubori kiambigia KTDN kyari gokonya abana bari bakuru as family chense tumetuse bado wocha bari bakonya abana bari. Yes. Kire factory ngo sponsor omwana oyomo pa year lakini ntwabugate ntutete comment from 1 to at least 2 depending ama chirine was chabalimi tari KTD go support go second chirine chibas chabalimi kiro monde miyako na chugento kekeiga chianda ko bakande school fees ngote matore tore next year go sento nyare go sponsor kire factory KTD sponsor bana babere ne factory na ndiko runsari na hartamente another one person babe batatu at least 3 pa factory. Okay. No muroberi yo CB iorenga ki mugoche mwako. No to affect last year. We never sponsored, but this coming year ngo chakatora. Okay. Biya kigimo mwanchu muligeli nindo chega iga tabanga Mr. Innocent na Diana and the board member Alisi asking why other factors ikikoira ne rigarete ku Mount Kenya ntuliko gendera kuchiabu asaga teba way forward. Nkikelibono how is the future ye chai and mono mulimi ugusiege ntora motebi tokolera a way forward nchena alego saba bono igawa no motori to gosimeka tari to gosimeka at my age tiri gosimeka motenga chakonacha yongo simeka mote egere bari bagocha nyuma yane bachakonyora moto inororo chuna inche maybe tato minto nasimekerete nkanacha ogankonya somewhere what I can tell you about me minto number 1 twari konyora sponsor maybe from the county government tochaka gutogora chikloni chiri tobugate onye sanganye ti factory go sonye nyansiongo egwe kloni kiabe kemo ego simeka within a catchment ya nyansiongo onye sanganye egwe kloni kiabe kemo ego simeka within sanganye catchment egero onye ne chai kuru sanganye manyire ne echa ya sanganye ekonia Saturn market onye ne chai ya nyankoba ene cha ya nyankoba ekoni na Saturn market lakini bone style to mix it chaichi at the end of the day na batokora umia na sai na batenje today I'm very ready go take gasi another person will come na after 3 years basa goteba na I was better off than yorionde na ndo yondaje tora umia ne pakankwe maybe umwana wane na era nyoru na era ku tutaranyora riogo lakini tosikori nyora sai nchebona ndoche nimbwate riogo tosoko teba bali no baromba eti batebe na miaka ebere pona city moto use this money ko improve clone togenda ti research to akane batoe clone torete tosimekera bali onye ko bwate waneka ye chae togora sauli chanero to dependent to atogora lese ya part of it this year kwanya rosto ko mwako lionde within 5 years to so chaka project yeyo ego sang to asmekre clone yakamo within the catchment to bwate chae and that's the way to go. Okay. Tabire bono lende chianga tukobeka butambe ndotakere to chichenchi chena chira buna chianga senyenjo conversation ye chae rigere mbo aiga nensemo tutwanyolire asali yake kokole kada soli wecha
Pia mono Vincent. Thank you. Asoko nyora libaga na gocha gotoeresa. Torizaini na set talk show yaito. Ya drapo ga barabara libao liberera bolire igorende kumwachorete chingo nomanyete chiri chikoyeke cha ejitagire chiri chindito liberera ndiroro na mono rende mwanchu muligeri mbiya mono soko ligeri mureberi bwa soko bwa kire twachagete 12 chiabono mambia na bono rendo twateba nga tukura kwanire chai na mbiya mono ese enjira mwabere mwo gotwacha interaction chaino kuri twachagete mambi AI na ali ngao chosoka Diana na yakira bara muligeri ukwaeli njuma chito muligeri atigangwa kiringambi yamono kurende ndareka so muligeri Vincent ayo mtombi yamono asogocha mu director tukuru assistance amachiria chasanganyi nande to karibisha nandi tukolinde abali mibaito ni maitemba taitu kumanya mangi karibu sana nande next time nande tiangwa kiro mwanchito muligeri yangambi yamono asogocherita senigitken Soko TV nabegambi yamono asogo genda utubati asomoro biten soko bwakire nandi tumira chine nabatambire teriane Diana ndemo